Ас Аль-Бухари 3809, Муслим 799 дуьхьал. Сообщается, что Анас, да будет доволен им Аллах, от Ела. Однажды посланник Аллаха сказал Убаю ибн Каъбу, цӀе Убай ибн Каъб, да будет доволен им Аллах: Поистине, всемогущий и великий Аллах велел мне прочитать тебе следующий аят, боху посланнику. Цуьнга ибн Каъбу вуй цуьнга. Не расставались те, которые не уверовали из числа людей Писания, боху. Эццахь а вина Убай вац, цо боху цуьнга. И он назвал тебе моё имя, боху, на пророке. Пророк сказал: да, боху. В той версии этого хадиса, который приводит только Муслим, сказано: и Убай принялся плакать. Шен цӀе йоккхуш, аьлла, вела волавелла боху, Аллахо шен цӀе яьккхина. Так, кхин цхьаъ ду хьуна, Ат-Тирмизи, 1633. Передаётся слов Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, посланник Аллаха сказал: «Не войдёт в огонь человек, плакавший от страха перед Аллахом, до тех пор, пока молоко не вернётся обратно в вымя, из которого его надоили, и не встретятся друг с другом пыль на пути Аллаха и дым гиены». Конец. Ладониш, хӀинца и малыш дийцина дацара и про изгнание. И молочные братья ж бу аьлла дагадацара газна, и аса это. И газнах бехкаш бу те и молочные братья ж, да и зудчо шура уза а оьзуш, шен юкъахь меллаш бу те, хӀинца интерес ю. Делахь, иза-м дац кхузахь указанный. Короче, шайн егги кайф йохуш волу хан дӀаихкина-кх цара. Хо, короче, тхайн нормально Ӏаш ду кхузахь. Ахьа хӀун до, короче, схьа а веана тхуна. Ахьа хӀун газ юьйцу, ахьа хӀун устагӀ буьйцу. Иза аьлла дӀаихкина хир ву. Им реально ца дурачок хилча хир ду шуна и. Так. И оццул Ӏовдал хабар муха дуьйцу, хӀинца суна лично бойуш бу-кх шорта, иза дин тӀехь когашершина нах бац, Ӏовдал бу-кх уьш, ма-дарра дийцича. Ты им ничего не докажешь. Ну, иштта и царах цхьаъ хила хир ву аьлла хета суна иза. Иза хьажа, молочные братья муха эр ду хьайна цхьанна, вайн са аттах или газнах шура юй волу стаг. Аша дерг дуьне уже молочные братья ма ду тӀаккха, мичара ю ца хаьа, шайга цхьанна молочный комбинат яра, шурш юуш, муьлш Ӏаш нах хӀума бу. Ну, цхьа, в принципе, хила хир ву и шай цхьа. Цхьа придумать дой, оцу хӀуманах тешаш, оцу хӀуманах корта бетташ. Цундела дӀаяла дурачок ю хьо бохуш, дац, дӀаэккхош, хьаэккхош, ца волу цхьа. Леринчунах тера ду-кх, кхин объяснение яц цигахь. Пхьармат схьабуьйцур ду вайн как раз чу верна, марша вогӀу. Эй, Пхьармат, марша вогӀийла. Спустись к нам, о пророк. Дед Мороз. Кхайкхи вай массара а цунга. Дед Мороз. О пророк, позволь нам услышать твой голос, бохуш, декъаш де. О посланник Аллаха, позволь мне отрубить голову Аль-Бураку. Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Дела, ас Аль-Бурак. Аль-Бурак яц, цунах шашлык муха хир яра те? МадолгӀа сам ара воллочуьра опасный нах ду. Шашлыкам хац, и Аль-Бурак, и зударий корта болуш, аса и Аль-Бурак, дийцина говрела. Дагестанехь цо вуьжург муха дина хир дара те аьлча дуьйна, и прикъо дӀайолуш вац цуьнца. Дела, шанса мел цуьнан. ИбрахӀим, и муфти вацара церан суьйре, и ма вара дуьйцуш, и вара нах ву-кх со. И Аль-Буракъ тӀе хьалавайта шайна охьахьаьжча цхьа точка гича, до меттиг хӀун меттиг ю аьлча, Дагестан ю иза бохуш, короче, цхьа хьадис ма дара цо шега дуьйцуш хезий хьуна. Дагестан. И ца хеза, но иштта мы на Чечню летели, я автоматически перекрестился, олуш хеза сан. До, и ву шуна, чу веана, Рамзан вацара вай? Вай эхи вац. Дауда вай. ХӀа, Дауда вери цуьнан ник? Дага дац цуьнан фамилия хӀун яра. Но Рамзан вари дагадогӀу. Рамзан Даудов аьлла вазийна вара цхьаъ. ДӀабохьа, Рам 63. Шуьга Бошнан Степан, лото цхьа вац цо. Эй, Рамзан, Бел Рамзан волуш вуьйцург, Басхан Рамзан вац. ХӀа, кху чу веана вара цхьа Рамзан бохуш, сан ник йолуш цхьаъ. Дукха къамел дира цунна цхьаъ. Басхан чӀогӀа йолу. А? Басхан бара, цунна чӀогӀа йогӀузвахана ву вайн. Басхано хаза бахара пхьармате. А, теггара хьайо гайта хьо буржа вац хьо теггара дагатто, сам шийцан. Хьавола, йо, хьавола, аьлла, камера латийча дац чуьра веди. Пхьармато камера хьалатайина шайн мекхаш хьийзо волавеллаш дац. Веди-кх чуьра. Дера веди. 5 секунд. И баха дуй пхьармато, и шайн юьхь ю бохуш, хӀун ю, искусственный интеллект. Нейронка яц. То, что нейронка выдаёт за своё лицо, баха дуй те? Да, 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 бакъ ду дера. И Чингисхана и облик яц, и карайна, и хӀоттийна. Цундела хӀун бу нах, монгол бу бохуш, дер дерчу. Ва собар де, ялсамани чу кхечча ма вац, хӀинца пятница образ кхуьйцуш бохуш, цхьа хӀума дара. Ялсаманехь бен хуьлуш ду тӀай. Муха хуьйцу цо и облик? Къа хуьлийла шуна. Алаш, бакъ дац хьуна иза, специально послание бехвеш дуьйцу хӀума суна ма теша дера. Да, да, кхара ма олий иштта. Кхара ма олий иштта. Э, придурок, дун духку хьо хӀун юьйцуш, Ӏовдал хӀума. Хьо лар тӀаьхьа юй коьрта аьлча, дац? Ахьа юьйцург бред ма ю аьлча. Пайхамарана малийна олу. Конечно, суна луьйр бу дера нах. Пайхамарана малийна. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. И мала вара? И шайн ненан мехчкан тхьавелли. Иза, ну, пока что. Рам 63 латойш. Молодец, молодец, опасно лучше. О, посланник Аллаха. Хьо ва? Денде, буьйсаниг хуьлу шу. Хезаш дуй шу? Хаза гӀовш кхетта шу, кхетта. Ну, бакъдерг дийца ас. ХӀаьта шу юкъе вогӀур вац аьлла вара со, делахь шу доттагӀалла ца лелийча, ца волу со до конца. Да, Ӏамар вац, Ӏамар вац. Делла, Ӏам ца ло со, бакъдерг дийцича. Шуна са гатдо-кх ас, юха тӀаккха а ду. ХӀун вовнаш шу цу чохь? Машхула мас. ХӀокху чохь хӀаьта накъостий бара дуьйна. Нах мила хӀун бохура, хьан ду? Иншалла. Любой хӀуманаш шен. Хьан элира соьга дан, мила вара соьга? Шен хан шек дан вала. Хезаш дуй шу, Энди? Мила вара соьга? Хезаш ду, хезаш ду. 17-й, 17-й, база бохуш, хезаш ду. Цундела хиира суна. Хиира суна. Любой хӀума олу дона, ИбрахӀим. Соьга иштта хӀумаш ца дийцало. Хайзун, хайзун. Хазахийтар иштта дийца. ЖӀал саца хӀунда ца до, ай, боьха мел хӀунда дойту ахь цуьнга? И мила дерг ду? И цхьа хӀо чугӀул дона, мускулаш гойтуш верг дона. Иза таг вуй ваций бохуш дона. Энерги набрать дайтинера цо. А, или. Со в курсе вац, хьан чуьра олу. ИбрахӀим, хӀинца ца хезира хьуна дона. Аса цхьанне шуьга хӀума бохуш ма вац, наоборот, шуна сагатдеш ву со, ас даггара ма боху аса, кӀезиг кӀант ма вац дона. Шу санна нохчи ма ву со. Дела, дика ца аьлла, тӀаккха. Мовлид доьшу ду шу, мовлид доьшу. Я понимаю, цхьа подколоть дӀасаьдда. Цхьа подколоть вара иза, уважает, я ещё понимаю, дона. Ну, цхьа юкъаметте волу дона, и волуш хилча, нийса ма дац и. Не, кху чохь муха ю ситуация, шу цхьа хьалха хилла къамелаш, кху чохь цхьа ша в курсе ма вац, кху чохь дерг хӀун ду, цкъа тӀаьхьа ца кхиъча иштта. ХӀа, ну, муха ю, хьан дог-ойла муха ю, иза важа хьо хӀун Ӏалашо йолуш веана ву аьлла, соьга хатта а гӀаьттина, тӀаккха, масала, ша реза вацахь цунна ду. ТӀаккха и аьлчи, тӀаккха хатта луш ву, вац дона. ЧугӀул, хӀо чугӀул аьлча дона, юха тӀаккха. ИбрахӀим, и мила ву потусторонний шумаш еш? И цхьа а вац, и микрофон дӀаяйа аьллий? Цуьнан чуьра хьовна шу, уже лур яц. ИбрахӀим. ИбрахӀим, хӀокху вай накъост ву суна юха. Да, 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 со кхийтар, цуьнан хьо ву. Хьо просто вистхила веача, микрофон дӀаяйара дика. ХӀа, со-м иштта муха эр ду да, шуьца царна вистхила лууш ву со-м дона. Дерг доцург дуьйцуш дона. О, дика хир ду, просто хьо вистхила веача хотя бы дӀайоьдуш хилча, тӀехьара хьовнаш яц. КӀентий. Слишком чӀогӀа ю. ХӀа, ас суй, ас дӀайоьду хьуна иццехь. ИбрахӀим, цхьа хӀума ала. И муха эр ду хьоьга? ХӀинца ас цхьа оттар еш, иштта ца боху хьуна ас. Собар де, Ӏели, хӀара хабар дийцар валийтахьа, суна лар тӀехь ца хеза, аса дӀатуху. Ас цхьа оттар еш, иштта ца боху шуна дона. Просто хӀинца бусалбачу нехан дона, хьадисаш кхий-кхий дона, уьш деша а доьшуш дона, юха цунах дела а луш, иштта хӀума до аша дона. А шу шайн цхьа книга юй хӀинца, например, аша дона, цхьа къобалйина дона, хӀара ю, хӀокху тӀе хӀара яздина ду. Ю, ю, книга ю, Д'Артаньян и три мушкетёра. Сади, до, хӀокху чугӀул чӀогӀа онда ву и накъост. Сабади, и ати. Ой, до, сабади, до. Собар де, собар де. Эй, чуч ма е, собар де, успокоиться де, масера. Ой, сан вал барж таг ег до къамел ду и дон, тӀетаӀе, хьатаӀе дон. ХӀара мила ву, ха? Мила ву, до, Вильнюс вокзал ю хӀокху. Мича Вильнюс? И хӀу олу цунах? Литва ю дон. Хеш ву, ха. ХӀокху хӀара дона, до. ХӀара до, хӀара до, хӀара до, Собар де. Абарди. Хьажа, хьажа, тӀетаӀе бохуш, хьой сан вал барж таг и къамел де дон, и къамел деш дон. Дела, нормально, по теме диста хуьлуьйтуш. По теме диста хуьлуьйтуш. Шу дойуш ду дуй, овша, Ахьмад, уже чуче. Уже чуче хилла кхуза. Йо, хьан верза? Хьо Дала дукха ван, хьо Вильнюс бу. Соьга цхьа ши дош ала мегий аса? Вистхила, нормально, иштта по теме дистхилча чӀогӀа дика дара. ХӀа, дика ду, Дала сий дойла вай. Тахана кӀанта хабар дуьйцуш ву. Со вац, суна юххехь верг ву. Кхетий, хӀокху чохь, цо машен чохь цунна виъ накъост ву хиъ Ӏаш. Масала, догӀу кхечу дуьнен тӀе вахьа а хаьа сан ваша. Хьан ваша, хьан вешега боху ахь, тӀетаӀе, ара вала хьо чуьра. ХӀара ден, важа ден боху ахь. Кхетий хьо? Соьга сайн нохчийчуьнга иза. Кабардинец, со аьлла валийта? Со аьлла валийта? Кабардинец, кабардинец, со аьлла валийта? Юха ас хьоьга ладугӀу хьуна, хазий вара хьо, дикий вара хьо. Дела реза хилийла хьуна. Хьажа, со асхьаб ву. Со, муха олу вега? Сайн махка, сайн къам дона, сайн нохчий, со, а? Бурсагов Муса. Ца кхин хӀун бара суна? Дела, со кхечу. Юха олу аса ваша. Бурсагов Муса, бацо, Бурсагов. Бурсагов, Бурсагов, Бурсагов. Итиш цуьнан фамилия хӀу яла, ца висталитиш? Тахана соьга сайн нохчий, со нацист ву, сайн нохчий бай ца беза суна. Соьга сайн нохчийчунна Дела ура нара алур дацара и хӀума. ТӀетаьӀӀий аравала хӀу чуьра. Даже и мел галваьлла хилчи, и мел Ӏовдал хилчи, и хӀуъ хилчи соьга и алур дацара. Кхетий, сайн нохчийчуьнга. Дела дуьхьа дацара. Цхьа зим, цхьа зим сан ваша собаре хуьлуш хуьлу. Собаре. Цхьа зим собаре хуьлуш хуьлу. Мича хара? ХӀу ю код? 195. Цхьа зим собаре хуьлуш хуьлу, кхетий хьо. Нагахь санна и ницкъ боцуш вацахь, цуьнан юххехь верг хуьлу ницкъ боцуш, кхетий хьо. Цуьнан накъост хуьлу ницкъ боцуш дона. Хо ма ду барш нах. Цхьа зим оьзда хили вай, цхьа вовший дона, жӀаьлеш ца хуьлуш, вовший деза вай. ХӀара итт вистхилларг дона, вай. О, дика бах, дика. ИбрахӀим, хӀара итт цхьа вистхилларг дона, вай воцуш йиш йоцуш дона. Законно брат ву. Хьанна накъост ву дона, любойчун дона. Керста валахь, бусулба валахь, разница йоцуш дона. Аса ма шуна цхьа оттар еш ма ца элира иза, ас юха тӀаккха боху дона. Просто хӀинца аш къобалйина цхьа книга юй те, хӀун ду те, мила ду те, иштта и ду ас дуьйцург, кхин хӀума дац. Рамзан. Вот и дика тема, мехкаш, сан по теме диста а хуьлуш, хаза вовшах дага а долуш, сан резко на личности переходить ца деш, хӀума дича, чӀогӀа дехар ду кху чурче. Нис боху, нис боху, хӀинца а книга хьаийча, аса А второй классе хьавеана, жим безо, соьга хьуна яздинарг, Бэтмена лаьцна комикс ю, хьан цхьа комикс юй? Я? ХӀун комикс? Со никогда в жизни комикс ца хӀуллакх со дона. Вега, юх, похождение, сексуальное похождение Мухаммеда комикс чохь теша. Хьавеана, ну, кхо, суга юй, сексуальный, короче, Камасутра, бо. Хьо юха эцна тӀе вели хьо дона. Ас боху, хьан цхьа ахь къобалйина книги боху ас соьга дона. ХӀинца вайна дона обсудить де. И хьадисаш кхий-кхий дона, обсудить деш. Уьш царах бела а буьйлуш дона. Ӏаш ду шу дона. Ас просто хӀинца шу юй тӀаккха цхьа книга, суна а лаар, ас тӀехьажа дона. Может, суна а карор ду цхьа нийса доцург. Ю боху соьга, ас къобалйина книга, сексуальные похождения пророка Мухаммеда, ас даггара къобалйина книга ю, давай обсудить делай. ХӀан-хӀа. И обсуждать еш йолу дуккха хан ю. А хӀинца хьан книга да, йицахь дона, хьайнаг просто, хьайнаг цуьнан название хӀума ала. ХӀинца тхайнаг Къуръан ду. Кодекс къонахалла ю. А? Кодекс къонахалла ю. Кодекс къонахалла дона. ТӀаккха и хьан язйина и книга дона? Сан писатело язйина иза, хьан язйина иза? Кадеши шу, кадеши шу, хьан язйина? Книги есть, бара книга хьан язйина? Какое твоё дело? Собар де, о, собар де, асан та святой иштта книга иза дона. Давай, хьо чӀогӀа оьгӀазе ву, Хьармат. Собар де. О, Дела, ух, ва, бавити. ХӀунда оьхуш ву, сел чӀогӀа оьгӀаз ду. Оццул шега хаза дона къамел дича дона, оццул хаза шега баьхча, хьо мо Дальше туа баьхча ма дуй иза. Хьармат. Дуьххьара иштта цеци хуьлу, масала, Дела кхайр хӀун юьйцу те, бузу те, туда-сюда. ИбрахӀим, ИбрахӀим, бехк ма била. Хьармат. КӀелгӀан дона, хӀинца хӀокху чохь болу хьан накъостий буй, церан дона, кхара дог дац, селхана со хӀокху чуьра араволуш хенахь дона. Шу ша дерш сайн къинтӀера а даьхна сайгара даьлла. Бакъ дуй и, кӀентий? КӀентий, шуна дага догӀу иза, дага ца дагӀа, мес YouTube чохь ю иза дона, и видео дона. Со кху чохь вацара моьтту суна, ас ца лаьцна шу. ТӀевеллера со, бехк ма билла, брат. Всё, хьажалахь, Пхьармат, со дуй хьуна хьоьца мостагӀалла лелош вац. Я дуй хьуна хьо подкалывать веш вац. Суна единственный, суна новкъа дерг хӀун дай дуьйна, со хӀинца хьо санна нохчи ву со дуьйна. ХӀинца тайпана чермо ву, селхана аьлла иза дуьйна. ТӀаккха тайпа, дийца тайпа, тукхама долуш хилча нохчи хуьлий со дуьйна? Пхьармат, ала? ТӀаккха со дуьйцуш ву иза дуьйна, тӀаккха дуьйна, сайн пхеа де дуьйна, цӀе яккха йиш йолуш ву со на данный момент дуьйна. Юха, хьажалахь дуьйна. Аса суна цхьана агӀо дуьйна, шу цхьа, син цхьа с прямого пути цхьа свернуть дина. ТӀаккха хӀинца шух къахеташ, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи ву со шух, бакъ шух къахеташ дуьйна, бакъ ала дуьйна. Хьажа, ас со тӀаьхьахӀоьттинарг, ас къобалдеш дерг дуьйна, и суна дуьйна, суна цӀена некъ бу иза дуьйна, хӀинца хьуна ца хиларх дуьйна. Суна цӀена некъ бу, тӀаккха. Беш тӀе дан ма гуш, марехь болу зударий тӀе ма гуш, короче, лайш бан ма гуш, Ма дийца, иштта цхьа меттаз хӀумаш. Ма дийца, со ма ца дуьйцу. Ма дар боху, ши кӀентан гу ца боху, а со лелина хӀумаш ду кхуьш. Цо мегий со, я Расулуллах, боху. Ша ма вац боху, цу ара вац боху. А уй, цуьнца кӀентан гу. Хьажа, Пхьармат, юха тӀаккха вай до цхьа меттаз къамел ма дай вай дуьйна. Иштта къамел дича вай вовшийн кхетар дац тӀаккха вай юха хӀинца дуьйна, дов дер ду тӀаккха. Дов, сон дов даккха веана вац дуьйна. Со меттаз къамел деш вац, та, пайхамар, Хьуна ма гар дуьйна, хьажа, хьуна ма гар. Хьуна ма гар дуьйна. Пхьармат, Пхьармат, хьажим ца туам, брат, Дела дахтор, хьажим ца. Пхьармат. Пхьармат. ХӀара аьлла, важа аьлла, къин аьлча шайн веш, ницкъ ца беш, шайн вешина, цхьа галваьлла хилча, аккуратно, хьажал хӀокхахь, хьо нийса вац, хӀокхахь, нийса вац аьлла, хаза аккуратно, шайн вешина хьехам беш, хуьлу галваьлча. Ца хуьлу, со чӀогӀа вай, хӀара чӀогӀа вай, важа чӀогӀа вай. Эца АллахӀ Дала вара, юьхь-дуьхьал дӀа а хӀоьттина, иштта къамел дийр долуш, тага догӀун дуй ша, юьхь-дуьхьал дийр ца хилча, эцу чу вахьа хиъ дац а оьшу, ша хьан ву. Аккуратно. Хьоьга, хьан верза, хьоьга. Хьурмат, хьо кӀанте гӀо вист ма хилла дон. Со мичча ву, проблема яц. Хьажа са ваша. Хьоьга, хьажа са ваша элира хьуна ас. Хьоьга YouTube чохь цхьа къинтӀера вала, хӀара вала аьлла видео кхоьссина бала. Любой кхин боху хьоьга кхетар. Тахана ша харц валахь, баржа тага ша харц ву аьлла. А ахьа цхьа ца оьшу хабарш ма дец. Хьажа, Рамзан, хӀокхахь хьо нийса вац, хӀара хӀума нийса дац, ахь хаза аккуратно аьлча адам кхета ма кхета. Хьо цхьа том голос, цхьа наезд гӀерташ ву. Хьо воккха хир ву, хьо кхоьллаш вара. Цхьа аккуратно. Ма, яка аккуратно, аккуратно, нервничать ца деш, са ваша. Не, не, хьажа, и садик, все, хезна, что у меня это, ну, вообще, бешеный, эхь, если ну, ос беш йош, Мухаммадан ша, тӀаьхьа. Мал, иштта, мал, хьажал хьо юха дон. Хьажал хьо тхан сий тӀе кхойчу юха тӀаккха дон. Хьо тхан сий тӀе кхойчу пхьармат дон. ТӀаккха иштта дон, ла, хала ду. Иштта дон, ла, хала ду. Дийца, дийца. Ва да, Мухаммад пайхамар цо дуьйцу дерг. А инзаре бешам гӀила бу, бешам бу, хьасити кхочу, а вас хабар ма дийца, хьасити ма кхийда бо. Но и хӀума вогӀу шуьга, хьайна йолу и хьарбо. И беш, Вай гӀукху ген дер ду, тӀаккха вай гӀукху ген даьлча дона, тӀаккха хьо хьагаро везар ву хьуна, Ӏад ийча тоьла дона, ма дийца иштта. Хьажа, хьажа, ва, и ас цхьа проблема яц, хьака. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, со цур юхьа бат дона, на всю жизнь дона, хьо Ӏад ца а дона. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, со цур ву, навсегда дона. Собар де, собар де, Алте, нормальный къамел дӀа ца да, текъа. Хьай ца йогӀу ма дийца. И угроза. Хьо тренировкаш еш дӀалиэча кӀентий дара, хьоьга хаза хабар дийцчи дона, ахь цхьа тамашийна хабар ма дуьйца, цӀога ма дай, хӀара ма яй боху. Цхьаьна дӀандарг ю, а цо паш бохчу, я мел. Валлахи, биллахи, сан ваша. Ахь юьйцуш вайгахь йолуш ю, хьан тӀера вала. Ахь юьйцуш вайгахь йолуш ю шот дон. ДӀандарг дон, тапча юьйцу, тапча юккъе ю, хьан тӀера вала, ахь пал буьйцу дон, хьо гена вала дон, хьан бат соцур ю навсегда дон, хьан тӀе. Хьай Ӏад тӀе аьлча, хӀинца хьай просто Ӏад тӀе бохуш. Хьажал, хьажал, со ма де дика варо, хьо вел дӀаваллалц, хьайн боьрша этарг боьрша ду, хьайн боьрша ца этарг боьрша ца этарг ду. Аша хьайн мукъ, меш, йиш йолуш саг вуй хьо. Цхьаммо хӀа ма хета, хӀа боьрша хӀунда ца хето? Голубой боьрша хӀунда ца хето? Ахь голубой боьрша вац ала хьо, ма митар дац хьуна ца боху, хьан маьрша веш ву, иштта со а ву маьрша веш. Ас Мухьаммад боьрша йоцу хӀума ю боху, со вел дӀаваллалц бохур ду, бала бан бух бу. Всё, сан бакъо ю аьлла. Сан и соьгара яккха гӀерташ ву йо. Хам дӀабац шу, массеран яккхийша дика. Мича бахара уьш? Дела, ца хилла кхунах къамел. Давай дальше туху вай. ХӀун яра вай тема? И похождение хӀун дара цигахь? Вай дуьйцуш дерг. ИбрахӀим, цхьа вон куьйкуьйкуш. ИбрахӀим, хӀун ду хьайна? Вай кху чохь гулла а даьлла, АллахӀ хьахавеш, пайхамар хьахавеш, хьадисаш доьшуш, короче, дуй, зикар деш Ӏаш ду вай. Малыш, малыш, ладогӀа, малыш. Малыш, хезий хьуна? ХӀинца малышеги, ИбрахӀимеги вистхила лаьара суна, мегар дарий? Ма хила, ма хила, сан букъ тӀехь йолуш лаьрна, цаьрга вист ма хила, собар де. Хьажа, хьо дона, просто хьо цхьана хӀуманах кхоьру дона, эца нах царний дона, цхьа жима разговор нисделла дона, цхьа доттагӀалла тасаделла хӀума хиларна кхоьру хьо, цундела хьо юкъа а ваьккхи дона, меттаза къамел до. Кхетий хьо дона? Дела, чӀогӀа вон саг ву. Не, гӀо саг дона, гӀо саг вай муха сацо вайна хаа ма хаьа, хаьа вай нохчий ма ду. Вайн хаьа. Не, иза уже, хӀинца уже ахь цхьа угроза шеш деш долу къамел, и сразу ваштаки, иза ма хаьа хьуна, например, чеченский вай. ИбрахӀим. Сразу ваштаки принимать. ИбрахӀим, хӀинца та просто дӀа ара кхоьссича дона, дӀа ма ца доьрза яр дона, тӀаккха юха соьца дерг дона, решать дина доцуш дона, Тимур, тӀе схьахаттар дайтахь, Дела дайчу. Масала, Мухьаммад вуй. Хьай дона, хьай соьга дан къамел ца хезаш дона, хьай со вуйна, Дела, схьахаттар дайтахь, Дела дайчу, схьахаттар. Муз Мухьаммад вуй, короче, и ворхӀ векан Ӏийно. Суна и саг ца хета, берш ца хета, со дӀавала хетар вац. Йиш юй сайн ца хета. Ас цунна жоп ло просто. Йиш юй сайн, Мухьаммад берш ца хета суна. Иштта ца кхоьллина аьтту буй сан, бакъо юй сан. Хьажал, Пхьармат, хьан ду йона, хьайна луъург дона дан, хьо иштта вольно дӀахецо хьо дуьнен чохь, хьайна луъург дан йиш йолуш ву дона. Но цхьа хӀума ду, ахь ду йона, хьо, ахь дона, тхан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь и оскорблять вича, ахь тхан массеран дона кийрара дегнаш ду чуьра ийза а деш, хьадогӀуш дона. Со хӀун бехк бу аша цхьа берш? Ахь дона, пайхамар, сан бехк буй и, мо шу бехк буй? ЛадугӀа, хьо дин чуьра араваьллехь ду йона, хьо хьайн дас-нанас хьайна Ӏамийна долу дин чуьра араваьллехь, ара а валий, Ӏе дона. Ва йиш ма яц араваьлла, Ӏа суна атта гӀерташ шу тӀаккха, шу тӀехь издеваться ца деш, ца Ӏало со, кхетий хьо? Атта гӀерта суна оцу стагах пайхамар вина болу нах. Ца веш ца со шух. Мировой бацалне цхьа хӀу лелийна за хӀу ша. Пхьармат, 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 цхьа хӀума дона. Хьажа, хьажа, цхьа хӀума да иштта, цхьа по теме дац иштта хьуна хӀунда хета, ахь хӀунда баха, иштта цхьа просто. Цхьа тема просто дӀаяхийтийша, например, и хӀунда ала йиш ю, хӀунда ала йиш яц, хӀинца цхьана, например, пайхамар шина цхьа хӀума аьлча или Альбурек шина хӀума аьлча, юха вукхунна и сразу цхьа дагах хӀунда кхета деза, цхьа иштта Хотя бы цхьа мораль хӀума иштта цхьана хӀуманна тӀедуьйла иштта, просто так, короче, чу хьежош, юха вукхара, короче, психовать деш, как будто бы шайна хьаьжча санна дац. Маршалла ду массаьрга, юкъа мега хабар? Вала, вала. Стенга баха уьш, хьеший? Тимур, вуй? Генти, Генти, хӀокху чуьра модератор мила ву цара? ХӀара телефон до, и же йолчун дӀаяла еза ду. И сайнаг разблокировать йинчу цхьа, по теме дуна, нервничать ца деш дуна, дистхила хьовса вай дуна. Если разговор не сложится, тӀаккха со дӀа аравер ву, мегар дуй? Всё, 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 а вот здесь туруй, по теме. Сайнаг разблокировать йинчу тӀаккха дуна, это заблокировать веш. Милониг. Рам 63 аьлла. Рамзан. А? Тимури доттагӀа ву йо. Малыш, а дунца. Тимури доттагӀа ву со, бусулба кӀант ву и Тимур дона. Цуьнан доттагӀа ву со дона, хьан доттагӀа ву со дона. Эша дона. Шу массерий дона, доттагӀа ву тхо дона, цхьа машен тӀелхиг эца даьхкина ду дона, ма дийца хьаш доцург дона. Сайнаг разблокировать йина эша, дӀаяла еза со дона. ХӀара сайнаг разблокировать йина дона, хьажал. Дика ду, давайте. Хьовса, хьовса. Ну, привет, красавчик. Парма. Рам 63, марш долуш, дегге, минота ладогӀалур ду. ЛадогӀалур ду? Марш долуш, хьеший. Цхьа ма билгалдаккха лаар суна дац, оха чохь, иза овше хабар ца дуьйцу. Хьо хӀун дийца мегаш ду хьоьга, хӀун дийца мегаш дац хьоьга. Иза билгалдаккха лаар суна. ТӀаккха и хьадис дешча, и хӀунда ца ло вай, и хӀун ду? Так, ответ дала мегий ас? Мег. Ца ловш дерг хӀун дай? Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀекхийдар ду, ца ловш дерг. Хьадис ешари, собар дел, хьадис, сон ответ дела ца ваьлла хьуна. Хьадис дешарх тхуна новкъа ца до. Эцу хьадис юкъера дона, шаьш реза доцург аша хьан аьлчий дона, тхуна новкъа ца до. Может быть, хӀо метте юккъахь вайн дона цхьа ваша хир ву. Къуръан деша хууш, Ӏарбо маттахь, перевод я хууш дона, цу хӀуман кӀорге дона, жоп дала хууш, чтобы тӀаьхьа кхио дона цу хӀуман. Ца лалуш дерг хӀун дай дона, до, меттаза къамел дар ду, и ца лало, вайга цхьаьнгге ма ца лало иза дона. Вай кӀентий, вай иштта ма дац дона, вай гӀовший иштта къамелаш дона. Дина ма дац жизнехь дона. А дича дона. И хьадис, Рам, Рам, хьажал ва гений ца долуш, и хьуна хьан доьшу, и иштта ду дац хаалуш вуй хьо, я иштта дуй хьан? ХӀа, ас хӀун боху дона, хьан цӀе хӀун ю дона, хӀинца хӀара СМ хӀара хӀума дийца ца лаьцна дона. ЦӀе хӀун? Ахьмад ю. Ахьмад, ладогӀа дона. Хьажа цӀе иштта, массерий иштта цхьа хаза цӀе ма хуьлуш ю дона. Ахьмад, Мухьаммад, Ӏийса, Муса дона. Ахьмад. Хьадис деша деши. И хьадис. Иза йо дуьнен чохь шен цӀа хӀо дуьнен чохь хилла йоцчул, ша санна йолу боьрша йоцург цӀе ма ю иза. Дела дуьхьа ю. ХӀо дуьнен чохь цӀа хилла яц боху ас, боьрша йоцург. Бух бу сан бала бан. Google чохь самый великий человек в мире. Загуглить туьйн парма. Google теша ву, Google. Просто даже дуьйна, даже дуьйна. ХӀокху дуьнено дона, Праздники в мире знают, бой. Рам, Рам, Парма, ца ши дош. О, олдал душ, али, ала, ала, я, мамила. Рам, хьаверна, и цӀе элира. Рамзан. Абу Бакр бу, гуду хьайо. Перевод. Отец верблюда бу, дони. Абу Бакр, отец верблюда. ТӀаккха давайте разберём это. Давайте цига деза хӀу ду, ала, деза хӀу ду цига. КӀанти, отец верблюда. Мухаммад, Мухаммад цӀе хӀула, хьа. Мухаммад цӀе хӀула, хьа. Музаммам, ала. Ну, церан дон, цӀе хилла хир ю иза юха, Дала тиллина цуьнан, Мухьаммад аьлла, цӀе тиллина цуьнан дон. Собар де. Дала ца тиллина, хӀа, Дала ца тиллина, Дела Ӏа дуьйцу, Дала цуьнан хӀума ца тиллина. Не, Рам, Дала дац, Дела вац цунна царна ваьлларг, цунна деанарг шайтӀа ду ша, Дела ву аьлла. ШайтӀа ду цунна царна, цунна хьехар динарг шайтӀа ду. Цуьнан хьехарг ду, малик ду. ХӀа, малико хьоьхур дуй, марехь болу зударий теӀа бан мегар ду боху. Марехь болу зударий бац уьш, марехь болу зударий бац, цхьа тӀом бина ду. Муха бац, хьан делла де оха суран чу, ткъе де оха аят, муха бац уьш марехь болу зударий. Даже дона. Хьан делла, хьан деша, тафсир доьшуш, хьадис доьшуш. Цхьа вуй цигахь, дӀавала зина шун шайн, хӀун ю цхьа шун зина. Хьан делла, де оха суран чу, ткъе де оха аят. Хьан делла, тафсира, хьан деша, цу Ӏелам таг вац, цунна юххехь. Хьан дешийта? Камера латло де дитер, мула тер. Камера латло йо, чуа до. Камера лета, ца оьшу, хьан делла, де оха суран чу, ткъе де оха аят. Деша мегар ду ма элира. Сабарнаш кенди. Хата дуьллан. Малико эр дуй, малико эр дуй, вало къайел хӀума, хьо, хьо. Так ца хуьлу, яло ялх шо долуш, бер мари дал де, эр дуй малико, эр дац, шайтӀа ва бен, эр дац иштта. Хьажа, церан, уьш дона, седьмой векехь Ӏийна нах буй уьш дона. Пайхамар седьмой векехь Ӏийна вац, пайхамар до судного дня ву. Пайхамар седьмой векехь Ӏад ма вит. Нагахь санна вай шиммо, пайхамар седьмой векехь Ӏад ву чуьйт, ас и боьрша цум тахана 21 векехь вообще йийцам ма йийц. Мегаш вай ши барт хуьлу, ас Ӏад витон. Ӏад вуьтуш вац вай. Ӏад вуьтуш вац, Ӏад вуьтуш вац, а седьмой век ма дийца соьга накъост, на все времена ву и цо мел дина долу хӀума и ша. Седьмой век ма дийца. Жанза дона, а метте дона, вай цӀахь а даже дона, 12 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча, йоӀ маре йоьдуш дона. 12 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча, 9 шо кхаьчча, ма ца ала ло хьоьга тӀаккха. 9 шо кхаьчча, ала ма ца ло хьоьга тӀаккха. Эс тӀе ца кхаьчча вай дона, ну, эс тӀе ца кхаьчча вай дона, ну, йоккха меттиг яц. 54 шо долчо югари и 12 шо кхаьччаг, ха? Вай йига, например, вай цӀахь дона, йига хӀинца дуккха йоккха. Шен ден даккхех долу ца йига, никогда в жизни. А тенучу соьга Кадир, а соьга тенгучу 19 шо кхаьчча волу Кадыровера шишан тӀехь Ӏаш волу саг соьга сенгучу, бусалба пример йогӀу. Командир волуш мила вара иза дона, вай, 50 чем-то лет долуш дона, воккха муш. Командир бутылки ву, ха, командир бутылки ву, соьга тенгучу, командир бутылки. Цунна тӀе оьшуш яц. Цунна тӀе оьшуш яц, командир бутылки, масалан, ахь сен валуш. Собар де цкъа ахьа. Хьан ваьзна? Собар де, хьан ваьзна, ладогӀа, Делахь, собар де. Собар де цкъа, собар де, хьан Дела дуьхьа собар де. Меттаза къамел деш вац со, ахь соьга командир бутылки тенучу, как пример. Иза ю ублюдок, ублюдок ю иза. Хьан Дела дуьхьа, хьоьга меттаза къамел ма де боху я ца боху? Ахь хаьржина. Ма мац меттаза къамел деш, ас хӀун аьлла хьоьга меттаза? Хьажал цкъа дона, хьуна, ахь хӀинца ахь къобал веш волу Дала, АллахӀо дона, хьуна, цхьа а ваийтиний, хьуна цхьа хьехам бан. Ала. Не то, что суна, цо цхьанний ца ваийтина кху дуьнен чохь цхьа а. ТӀаккха ахь ду йона, хьажалахь дона, хӀинца хьайн дин, ахь хӀинца хаьржина долу и дин дона, на каком основании хаьржина? Сан мичахь ду дин, хьо тӀехь вуй, сан дин дац. Хьо коьртан дика вац, гал и. Сабар де, Дела дуьхьа ола ахь дона, сабар де, Дела дуьхьа ола ахь дона, марша вогӀийла ола ахь дона, иштти-вуьшти ола ахь дона, тӀаккха шадолу дешнаш дона, бусалбачу нехан дешнаш ма ду иштта дона. Дац-кх. При чём тут вообще маршо? Мухьаммад ваша секс-наложница, рабыня олуш хилла йолуш хенахь. Марша йогӀийла, собар де, цкъа, Дела да, да, ва, собар де. Мухьаммад ваша. Собар де, ладогӀа, вас. Вай хьан пайхамарна хилла секс-наложница? Хилла аьлла. Дуьйцу жиммал стихнуть дина, ас ма боху дона. Та, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, оха дона, вай тхо почти 2 миллиард нах ма дай дона, оха къобал веш хилча дона, тхо уважать. Хьан ваьзна, накъост, хьан ваьзна, со уважать. Хьан ваьзна, собар де, Дела да, собар де, хьо ма тамашийна стаг ву. Хьайн нохчий дона, вежарий уважать ца бо. Хьо ма тамашийна стаг ву, со, ас нохчий уважать бо, хьан ваьзна, накъост, хьо ма тамашийна стаг ву. Хьан ваьзна, ас Олуш долу, хьавеза ас тхо уважать. То ас олуш долу хӀума дац, тхо марш волу, кхидерг олуш дерг. ХӀунда тхан бусалба хӀума ма ду бакъ. Со хьоьга хаттар деш ву, хьан Мухьаммад ваша секс-наложница Марьяман, Марьям дуьхьал кхаьчча, цунга олуш хилла, марш йогӀийла олуш хилла цо, приходи свободный олуш хилла цо, Хьажа. Рабыня хилли. Хьажа, и цуьнан рабыня а ца хилла, и цуьнан хӀусамнана хилла. Валлахи, биллахи, таллахи дуна. Свободный. Свободный, свободный, суна цо цунах хӀун аьлла ма ца хаьа дуна. Суна цо цунах Рам, Рам, он один дойди вообще. Марьям, Марьям, сабар де, Марьям цуьнан зуда хилла. Марьям цуьнан зуда хилла, сабар де. Марьям цуьнан зуда хилла. Марьям цуьнан зуда хилла. Марьям Мухьаммади зуда хилла. Цуьнан ИбрахӀим, сабар де, цуьнан ИбрахӀим кӀант вина волу Марьям цуьнан хӀусамнана хилла. Ва собар де за дуна, ахь хуй за дуна, ахь боху. Со хьоьга Марьям юьйцуш ву йо, и цуьнан наложница ю, секс-рабыня ю и цуьнан. Вай иштта ю-кх и цуьнан, и тӀеяьккхина шен. ХӀа, цу хенахь рабыш хилла, кхин хилла дуна, тӀаккха хилла-кх уьш церан. Вот аш шен, цундела боху ас хьоьга, шен тӀеяьккхина ша лелош йолу шен собственный Марьям ю, секс-наложница. Цунга олуш хилла цо, марш йогӀийла, Марьям олу. Вай, суна ца хаьа, цо цуьнга муха олуш хилла. ТӀаккха хьайн хӀума хууш ца, ма бахьа, по приветствию. Цо дуна шен хӀусамнаношна дуна, Роз олуш долу и цветок луш хилла, цо кхин хилла, цо, например, дуна, цо дуна хаза гӀиллакх лелийна массаьрца дуна. Цо лелийна долу гӀиллакх вай леладахь дуна. Мича лелийна цо? Вай нис ялсамани чу гӀур ду. Собар де, хьуна ойла, ойла дика ю. Дуна, со шоьца гӀиллакх лело гӀерташ ма ву дуна, Дала гуш ду кийрара дог дуна. Рам, хьажа, минута, собар де, хьуна и дин дойзи вообще, халас. Хьажа, ас цхьа хӀума ала хьоьга, Ахьмад, со дуна, со Ростовский областехь дуна, школе лелаш, иштта эццехь Ӏийна ву со дуна. ЦӀахь Ӏийна со, кхечанхьа, кхечанхьа дуна. Собар де, хьо гитарах сел лечор ала, хьо вообще лакъа вуй, хьо обезьян, маймал хьо ма даддол. Хьо гитарах сел лечор ала, дебил хьо ма эр. Иди ца. Да, ой, гитара, пена беш, гитара. О, шайтӀан зулам ю ар бохуш. Вообще, лакъа вуй ва. Вай, ас, вана палца буьйцу дуна. Гитара бохура. Рама, Рама, гитара. Ай, Аллах дуьхьа и Ӏад дуна. Са карахь никогда в жизни гитара ца хиллера дуна. Ас гитара ца лекха са. Рам, и хьайн кхин дойш ца хилча, да? Хьармат, хьо херш цунна лоь. Рам, хьайн и дойш ца хилча, да? ИбрахӀим, ала цуьнга, вот ИбрахӀим, ала, харц ма ле, ала. Сабар де, Ахьмад, суна, вай Къуръан деша хууш дуна ду, кӀезиг нах бу вайн, ас сайна Ӏамор ду иза дуна. Гитара бохана, гитара, гут гитара кхуза Австра бохана, биттал биттан. Гитара бохана. Со дуьнен чохь йоккха заман чохь дуна, сан карахь гитара ца хилла дуна, цхьа а пондар ца хилла дуна. Ца хилла, бо, бобин, ца хилла. Рам, и хьайн хууш ца хилча, ахь муха къуьйсу оцу кепара? Ахьмад, ладогӀа. Суна дуна, например, ас Къуръан деша а доьшуш, цуьнан перевод я суна ца хаарх. Со саннарш дукха бу вайн, со саннарш дукха бу. Ас хьоьга дӀа а хӀоьттина дуна, Ахьмад, со бусалба ву, ла илаха иллаллах, Мухьаммад абдуху ва расулуху. Хьо бусалба валла, хьо зудариш мара болу, мара болу зударий маг беш, мара болу зударий маг беш, кегий бераш маг деш, гӀуш тӀехьа вир, суна бежан маг деш, цхьа декъаза. Цхьа декъаза, цхьа боьрша йоцучу ма пайхамар вина са гу кхо тӀаккха, валлахь, тхан хӀун бехк бу ахь вина хилар вай цунах? ХӀун, я хӀун хета, а, на пайхамар вина? Хьан бехк бац, ас хьан бехк бу ца бо ду. Делахь дуна. Ахь со дуна, ахь со, Къуръан Ӏамадай хьаввал ю, тӀаккха более актуальный къамел хир ду. ХӀинца хьох Степан аьлла ца хаьа, хьох Степан аьлла суна ца лаьара ду. ХӀе, аш сиха а ца луш, сиха а ца луш, шайна тӀехь хууш дерг хьаалийша. Хьажа, Делора, хьо, со кийрара дог гуш ду-кх Далла, хӀинца ахь хьайна хӀокху ник яздина Степан Бандера, и хьох соьга алам ца ло ду, хьайн цӀе ала? Хьаким ю-кх, к примеру. Хьаким, хьажа цӀа хьайн, Дела да хьажа ду, вуно хаза дуна, до того Мощный борщ цӀе ю хьан дона. Хьо метте Степан Бандера. И хьайн сий хьала, хьайн цӀе язъе. Цхьа хаза цӀе. Олхазар ю хаза борщ цӀе. Вала дона, Олхазар, кхий дона, и вай дона. Ӏарбо цхьа цӀе яц борщ. Никакой Ӏарбо цӀе не является борщ. Хьажал? Маймун, маймун ю шун хаза цӀе. КӀентий, хӀокху хьалсинчу дона. Вай цӀе му хӀара важа дона, вай хӀу цӀе хиллехь дона. Вай дона, спокон веков дона, до того дона. КӀентий хилла ду. Нахана хӀо дуьненна довза а дойуш нах ду-кх вай. Иш бин чечениш аьлча меттехь дона. О, чечениш хьо шаьш уважать до кхий дона, метта Германехь дона. Вай лара а лош хӀо метте дона, хӀара хӀу йош дона, хӀара афганча кхий дона, дуккха йоккха хӀара. Шаьш бусулба ду-м олу цара дона, делахь а лелош хӀума доцуш дона. ХӀинца ши де долуш дона, хӀо метте чохь Ӏаш болу хӀара накъостий дона, тхо дагӀа а дона дона, и метте эццахь. Шаьш виъ хир ву, виъ хьан волу аьлла дона, тхо виъ дӀавохуш дона, тхуна бугӀа дона, 30 чем-то таг дона, карийна цигахь дона. Иштта борш йоцу хӀумаш ю уьш дона, вай ца боху уьш борш бу, хӀара важа, делахь боршнаш бу до Сирехь дона, например, шай Сирехь хьаяьккхи цара. Уьш а бу. Но, Израило яьккхина, Америко яьккхина Сири, собар де, собар де. ХӀа, дона, цара хӀу динай? Рам, собар де, ген ма гӀо, ген ма гӀо, просто цара мишать ца мо, цара бомбанаш ца йичча, хӀокхара вуьйш лаьттина. Борш цӀе шедара, Ӏурва боху, борш цӀе йий. Суна ай со дуьнен чохь йоккхачу заман чохь хезна яц иштта цӀе дона. Вот, тӀаккха и мило хьайдоллур дарий, дечнах бу йоху чохь. Хьовсал, и хӀинца и цӀе яц дона, например, дона, вай и иштта дона, меттаза дош хилар дона, церан меттаза ма дац иза дона, церан маттахь цхьа кхин значение ю цуьнан дона. Иза арабский культура ю иза, это согласно ихней культуре яхкаш цӀераш ю церан, шей хӀума ду иза церан, шей хӀума ду. А вай иштта цӀе я ма яц, вай нохчаш юкъахь иштта цӀе шуна цхьанне встречать йиний аша? Рам, дукъваж, Рам. ЛадугӀу шу вон, Хьаким. Хьо Аллахо нийса новкъа дӀахӀоттийна, хьан гӀаьрга ла ма ду. Соьга ла ма ду, тхо боьхамаш ю. Хьаким, ас валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи яц шу боьхамаш дона, шу нохчий кӀентий дац, инзаре боьрш боцу кху дуьнен тӀехь шел боьрш боцу кхин хир боцуш болу некъа тӀе хӀоттийна кхин. Ма ала, ма ала, Пайман, со дона, хьо сан ас вукху олу, ас хьан ваьжна, ма ба, ас кӀайдерг кӀай ду олу, Ӏаьрждерг Ӏаьржа ду олу. Мухьаммад, некъ сан пайда боцуш, боьрш боцуш некъ кху дуьнен чохь цхьанний хила бац. Хьажа, хьажа ца дона. Ладно, вай нохчий дона, вай гӀиллакх ма ду дуй, вай вовший лелош дона гӀиллакх. Вайга гӀиллакх ваьхна цхьаммо ма ца боху, гӀиллакх уже эгӀу хьо ваьхна хьо. Оцу стагах пайхамар нӀа ма веана. Ибрахим. Ибрахим, хьадуьйта, Ибрахим, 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 хьадуьйта. Хаттийта соьга дона. Ма хатта соьга царна къамел деш ма ву. Хьармат, соьга царна къамел ца дало дона. Рам, Рам, хьан проблема ю, хьан ю? Делла вац, делла вац, хьан боьрш боцу пайхамар ву аьлча, и хӀунда ду и боьрш воцу э долуш ам? Ас бух хьабалийна ма бари хьуна, и балур буй хууш, и хӀунда э долуш ам вац хьо? Хьажал, ахьа ду хьуна, ахьа, например, дона, хӀинца дона, цхьа компьютер чохь цхьа хьайдиллина, ахьа и дӀадоьшур ду суна дона. Доьшур дац, нохчи ду йо. Хьажал, ву, ву, ва дер ву, цхьа ам хахти кхай, ши шича ялар осалум дуй. Хьажа цӀа, вай ца ялайо иза дона, вай ца ялайо. Сабаден, хьан верза, сабаден, хьо нохчи ву ма боху я, нохчичунга сан хоьттуш ву со, ши шича ялар осалум дуй. Вай, хӀинца ахь соьга хӀун ала боху хьайга дона? Хьоьга нохчичунга сан хоьттуш ву со, нохчичо сан жоп, ши шича ялар осалум дуй. Хьажа, хьажа, попробуй, цо ма бахара, иштта в роль войти, дин. Чисто дона вай дуй, да, ци ца бохуш, чёткий ответ дала. Юха в конце дика ойла йийр ю вай массара. Ибрахим, суна хьажалахь дона, если же Шен шича ялар осал хӀума дуй, нохчичо сан жоп мо. Ответ ло ас хьуна дона. ЛадугӀуш. Ответ ло ас. Хьажал, хьажал, ас сразу дӀабах, дӀаела хӀума юкъа шен шича ялуш. Например, ас бах ас. Хьовсанаш, кӀентий, хӀинца ас ответ. Ас ала мегаш ю цхьа хӀума, шича балуш, цаьрга луш, я сама ша, да, шу тог дича, шича балуш ма бац. Со бадеш жоп. Нет, цигахь хала ма дац ответить, да, примерно. Раз сразу задуматься дан дезаш дац цигахь. Селла, например, селлан аса дина кху чохь и на эту тему къамел дац, хӀинца. Ох, чохь болу нах сан цу Делах теш, массарел кхин ледар ца теш, дац? Цо ваийтина пайхамар ша дага къобалдеш. Ламаз айса дӀа а долийна, цунна тӀаьхьа а кхиъна. Ша долу и религиозный хӀуманаш Ӏамош, джихад, ца джихад, сайн тӀе мел динарг кхача дан гӀерташ, иштта ваьллина ву со, дац? Ибрахим, хьо-м ну, когда, ну, когда хӀара санна долу хӀума хьан гучудаьлча, и муха къобалдийр ду ас аьлла, охренеть ди-кх ас, бехк ма билла, ма-дарра аьлла, дац? И муха къобалдийр ду? Как бы ахь хьийзадахь, ахь дӀахьийзадахь, хьан хьийзадахь, 9 шо кхаьчча ялийна, 53 шо долу стага, Деллера, Дела вайтина волу стага. Ибрахим, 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 собар де, собар де. Сразу дӀа аьлла ма деза иштта меттехь. Хьо нохчи ву бара, хьо нохчи ву ахь ца аьлча хьоьга цхьа а хеттар ши дац, претензия хир яц, бу собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. А хьо бусалба ву аьлча, нохчи ву ца бохуш, дац? Цхьа претензия яц, ублюдок яра хӀара мел. Но а хьо нохчи ву аьлча, хаттар ду хьоьга нохчичунга. Сан шеши, ладугӀа, шешича ялар осал хӀума дуй нохчичунга. Сан хаттар ду хьоьга. Хьажалахь, цкъа олу ас хьоьга дуьйна, ахь дуьйна, оццул дуьйна, меттаза къамел дича дуьйна, хьоьга дуьйна, меттаза къамел ца дина хьуна ас дуьйна, хьуна ма-гарра. Ва, везан Дела, ас делла хаттаран жоп ло. Ца диний ас дуьйна, и меттаза къамел. Ца дина, ца дина, чӀогӀа дикка. Собар де. Собар де, ца Дела, собар. Ой, собар де, агрессивный чик ма де. Хьаким, Хьаким, тхьажим ца тодуна, собаре хила. Нийса боху, нийса боху. Вай нохчаш дуьйна, вай нохчаш никогда жизни лелийна хӀума дац, и ас сайн шича ялор яц дуьйна, со вуьш волахь дуьйна. Хьо нохчи вуй? Хьо нохчи ву дера со-м, ас юха тӀаккха. Хьо нохчи валахь, нохчичо сан жоп ло, шен шича маре ялар осал хӀума дуй? Ас хьоьга айса сайх лаьцна олу, ас сайн шича ялор яц дуьйна. Хьан лулахочо хӀинца хьан вашо вогӀу хьуна шича ялахь осал хетар вуй хьуна? Сан вашо дуьйна, сан вашо никогда жизни шича ялор яц, сан вашо дуьйна, Чурков Ялахь боху ас, гипотетический вопрос олу цунах, йой. Дукха, гипотетический. ГӀазкхичо дуьйна, шега Чурков не вожу аьлча дуьйна, урс хьаккхий, корта хьабаьккхина цуьнан дакъа дуьйна. А, цо хӀун дина ца боху ас, и мел чӀогӀа Рембо ву хьоьжуш вац, цо вогӀу хьуна шен шича ялича хьуна осал хетар вуй? Цо вогӀу хьуна шен шича ялича осал хетар вуй хьуна? ХӀа. Цо шен шича ялор яц боху ас хьоьга дуьйна. ХӀа, дика ду, хьан шичо вогӀу хьуна шен шича ялича осал хетар вуй хьуна? Вай, ну, вот оцу хӀуманах цецволу со, да, цин суна абсолютно, абсолютно ас сайн юххе дитина дац цкъа, ас абсолютно я сан Делах тешам гал ца белла цхьана секундан дац. ХӀунда аьлча со блядствах теш вац, со цӀена хӀума дуй, цунах теш ву со, Дала мукъ лахь, цунах теш ву со тахана. Ну, бехк ма билла ас, ма-дарра аьлла. Просто и санна долу хӀума, со ца кхета просто и санна долу хӀуманаш. Я хӀунда сайн хьан гучудаьлча, иштта хӀума, как я могу оправдывать? Причём здесь Дела, и причём здесь какие-то похождения, хьан юьйцучул похачи и Дела ца доккху ас. Ибрахим, ас ала мегий хӀинца дуьйна? Ибрахим. Рам, хьан верза, и нохчичуьнга санна хоьттуш ма дай хьоьга, хьоьга иза оцу къонах ву бахахь хьо, жоп ца делла, жоп ца делла ас. Жоп ца делла, осал хетар ву бара хьайна шича. ХӀа. Ас хӀинца жоп. ХӀинца хьан накъост вацара хьоьца цица Ӏаш волу? Оцу накъосто, масала, шолгӀа зуда яьллина, ша волчу чу а вигна, хӀа, аса ши зуда йохуш шина хьайна езарг хьаэца аьлча, осал хетар вара хьуна? Суна иштта хӀума жизни никогда гина дац дуьйна. И цо аьлча осал хетар вара хьуна бохуш, жоп ло. Хьажал, ас шуна эцин жоп лур ду-кх дуьйна, кхана, мегар дуй? Цуьнан бух хьажа, и хӀун ду хьажа ду. Мегар дуй? Бабани, хьо бух хӀиттам хьоьшу, хьан накъосто, хьоьца Ӏаш волу. Хьо ша волчу чу а вигна, хӀара сан ши зуда йохна, кху шиннах езарг хьайна хьаэца аьлча, осал хетар дан дацара аьлла, хӀинца аьтту бац, бац. Пхьармат. Хьо ю, хьо Ӏад Ӏаш вац нуна. Рам, хьайн хӀун бохург ду, Ӏад Ӏаш вац? Хьо дуй хьуна? Рам, ай, дуьйцург дош хӀума дац цигахь жоп дала хьайца, хьоьца Ӏаш волу инзаре Рембо вари хьан накъост. Цо олу кхуьнга, шу чу воьду и волчу накъост, хьан накъост ву, и волчу чу воьду. Цо олу, хӀан, сан ши зуда оха шуна езарг хьайна хьаэца олу. Осал хетар вара хьо цо и аьлча, я вацар ала, хӀун олу ду цо? Пхьармат, Пхьармат. Цхьа хӀума доккху вай тӀаккха ду, хьуна лаахь ду. Тхойшиъ Вильнюсе дӀавогӀун дуна. И ахь вуьйцуш волу сан накъостий со дуна. Хьо ара Вильнюсе дӀавогӀу, Вильнюсе дӀавогӀу. Юьхь дуьхьал хьаьжча. Хьаваьлла. Рам. ДӀаволу, балтало гицал ела. Со Вильнюсе дӀавогӀу, накъостий сан. Ваккханда да болтун бе. ВогӀу ца бах цо, со сан накъост дӀавогӀу бах, хьо аравала бах, кхетий шу. Ты один уходи, мы тоже один придём, бох. Ай, ма доккхун да. Представь, не, элементарный вопрос. Осал хетар дара шена ца алуш болу. На, ца хетар ши уже иштта хӀума дина хӀума яц цо. Цундела ца алу хӀара ду хьоьга. Приходи один, мы тоже один придём. Вильнюсе дӀа ца вогӀу, шамана волчу дӀагӀо сразу, сразу хьагуллу, примерно, и къона хаза любой чу дӀа а вогӀу бу, хӀумаш дуьйцу хьажаш. Шайн чекх ца го шуна, и актуальный цхьа вопрос дац, пайда боцуш дацара, и тетта доккха смысл йолуш вопрос ду иза, но нохчашна юкъахь, аьлча чекхдолуш долу, и жоп ца далуш волу стаг мича вогӀур ву, цо хӀун дийр ду, хӀун къонахалла дуьйцу цо, хӀун дош дуьйцу цо, цуьнга хӀун дуьйцур ду вообще, аьлла? Короче, цо хӀун дина хаьий шуна? Цо массо а вай мел ца везаш волу гӀазкхий вийна цо, Путин вийна цо, ша берш уьш байа а байина вай нохчийн къоман чӀир эцна, хӀинца Пхьармат ве араваьлла и стаг. Гитар, хӀа, гитар бийна цо, гитар ма буй вай мостагӀа. ХӀинца ца ве араваьлла и. Новогодняя ёлка уничтожит и нацию по всей Чечне. Красавчик, красавчик. Сирернаг дӀаяьккхина цо. Нохчий юкъе дахана, аша дуьйцуш дерг, аша дуьйцуш шуна муха хета, леллур дуй шу царна юкъе хила? О, ИбрахӀим, марша вагӀийла. Муха? АлхьамдулиллахӀ. ХӀун дан ца тӀа дийца, ваша, хӀун дан ца тӀа? Лелаш догӀун тхо, нагӀот милум ца суна дац. Хьо мила ву? ИбрахӀим, вакх цӀенхьа лелаш, а суна хиъ хьо лелаш ма хьо, лицемерить деш лелаш ю хӀинца, хьо нохчий юкъа лелаг воций, у чохь мел волчу нахе и дуьйцуш долу хӀуманаш пайхамар кху дийца дуьйцуш лелаг вац со. Ай, дац бах, любой, ас дац бах. Ас хӀун дац бах? И дуьйцуш долу хьадисаш дац бах. Хьо соца и тема йийца лууш вала вай йийца хьуна, цхьа проблема яц, хьадисаш дан де, хӀунда дац? Дац, дац и уьш? Ду боху ас хьуна, Къуръан вац. Иба. Собар деш, хаттидеш, цхьа хаттидеш. Хатта хӀу къому хатта? ИбрахӀим, хойш вуй? Со нохчи вах, тайпан къовсадо ва. Мича ва, хӀинца хьажал, хӀинца тӀейвен, лицом к лицу баха. Лицом к лицу дийча, кху чохь дийча, хӀун разница ю? Чечен, ас лицом к лицу баха, аса хӀу баха, я? Лицом к лицу дийцу йо. Петух, со Марселехь ву хьуна, гӀалахь ву хьуна, схьаволи, Алла яхь. Не, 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 просто хьо. Со петух йоху со. Марселехь йоху петух, петух. Собар де, цкъа чуч ма етта, сацдехьа гӀуллакх. Дела, ма теншин иштта. Рес ял цхьаъ хьан чу волу, цхьа хӀун яздина, юьхь-дуьхьаллий. Хьо Марселехь хӀун деш ву ца кхета со, хьо хи беш цхьана шу хӀу, со вообще кхеташ ма вац. Шун цхьа а де, хуй, доьналла гайта меттиг ца хилла шун хӀинцалц. Уже давным иштта къамел деш верг, кху чу чу а веана, кху чохь зударий а бу, кху чохь баккхий нах а бу, кху чохь хӀара хӀу цхьа петушить ца деш санна, меттиг яц, и доьналла дӀагайта ас хӀинца, хӀокхуза ара ихкина, любой меттехь дӀа ма гайта со, и сразу же тӀаьхьа цхьа тилнеш кета и. Первый хи генахь ца веза, первый хӀокхуза русский посольство яц, цига тӀе а ван, я твою мать, аьлла, цига мотт ма толу. ХӀара хӀу ю цийца, шу дӀавогӀий, тӀевогӀий. Яц церан, ИбрахӀим. Цаьрга хӀума ала йиш яц церан. Кхетий, вайга бакъдерг хӀара хьадуьйцуш волу стаге тӀаккха и сацо йиш ю церан. Кхетий, и церан меттиг яц. Цхьаъ хӀума йийр йолуш хӀума яц, кхетий, и хабарш юьйцуш хӀокхахь. Дуй, шен дег тӀелаца денал доцуш, бакъдерг дӀааьлча, хаттар дича, хӀаъ я хӀан-хӀа ала денал доцуш йолу хӀумано хӀун дийр ду ала? Мича ша бац, Марсель. Эц Путин ву-кх полностью Аллахьан хӀун а динарг дийр ду ша бохуш. Эц оцу Россия беш бац, цхьанна а баха ца беза шу, любой кӀетӀа а ваьлла, кхоьга тударгаш йохьу дац, любой. Цигахь йолу гӀаьскхи, прямой вай убийца вацахь, цуьнан да или цуьнан ден да, церан цхьаммо вийна-кх масийтта нохчи. Кхин гена даха ца деза шу. Прям цига на месте, цига, хӀокху кхузахь шу миччанахь делла, дирзисташ бац, цхьа дерзкий цхьа, иштта, вообще цхьа дирзисташ буй, цхьа крутой, бисмилла, Аллаху акбар, хӀуна-мина. Хо ша не пойму, уже полностью ша дерг профукать дина. До Багдади, я доллар, всемирный джихад, ша дерг, ша кхоьссина дӀа а дахийтина, туалет чу цхьана, туалет чу ша долу джихадаш дӀа а дахийтина, кхуза хьа а баьхкина, хӀо хӀара группи чу а буьллуш, хьо хӀун а динарг вуй, со кхузахь стильняшка тӀур ярий, сан тӀера хӀун а динарг вийр. Максим Дивнич бохуш ву шуна Россия, цхьа блогер против мусульман, против мигрантов. Его хьалаца. Марселя вайшичу как раз цунна тӀекхочур волуш ву иза. Шен меттиг ша мичахь ву, хаьттича со. Ас, к примеру, цхьа дов дохуш хӀума ца боху, но цунна луург, к примеру. Марселя валлахь, хьо, короче, Парижа валлахь, хьо, хӀу яр, Лионехь валлахь. Хаза йовха меттиг, йовха меттиг лара а еш, ӀатӀийча гӀоле дара-кх кхузахь, дац? Шо кхузара ша йолу волна дӀайолаелча дуй, за шкирку кхузара аракхийса. Цу юкъа а ца нислуш, хаза под ойла косить деш, дӀалелар атта ду шуна. Дац. Хьо шу деш ю, Марселя? ДӀайоло, дӀавой. Афганистане вай, цигара Ӏадета и къамел. Кху чу цхьа группи чу, чу а ваьлла, кху чохь цхьа хӀун а дина, иштта хӀун а дина, мин а дина. ХӀара хӀун ду, да, я не пойму. Вот, как будто бы хӀара Будановший, Шамановший, шайбеш чекх а бевлла, короче, уже цхьа гина иммунитет, короче, сов ел, эр ечу цхьана уже затылок тӀера, лергаш чухула цхьана сов ел, да, напором. Я тельняшка тур майрас, короче, сайн, да? Тельняшка ме тур я, самый. Да меттиг Ӏамала шорта бу. ДӀакховдо, схьакховдо. Эш ца, я урс ватан цӀа бахана меттиг геройш хилла еш, еш бу еш. Я урс царна хир дон дац ца. Эц подбавля, косить деш, шен дӀалелар атта ду-кх. Кхана лам эццана Сурсайдехь дуй, Сурсайде дӀа а хӀоттийна цигахь. Айманин стихиш йоьхуш, латта а ца лаьцна. Цхьана Украине цӀогун кӀел хӀума а тоьхна, цхьана дронаш кӀел дац, тӀе дронаш тӀе бича бечу цигахь дац, цу кӀелахь бохкуш йолу. Хаза подавля хьайн кхузахь косить деш дӀалела, высо ваца а ца деш. Хьадис, хьовсийша. Кхин хӀуманан пайда бацара уьш, цхьана шишан тӀе хаича цхьаъ я цхьаъ дича, эр бевлла цхьана тӀехӀитта, цхьа вошалла дан шайн къоман дац. Хотя бы шайн подавля косить деш, нормально, высо ваца а ца деш, дӀалелийша. И хӀокху чохь угроза ца еш дац, таханлерчу дийнахь шаьш, оццул шаьш адамаш далахь дуй, адам дуй шу, тахана хӀара хьадеш шара хӀума лур тӀехь дац боху аса, 9 шо кхаьчча бер 53 лет долу стаг зудера. Боьха хӀума ду боху аса. Аса и боьха хӀума ду аьлча, хӀан-хӀа, и хаза хӀума ду аьлча, со вен гӀерташ ду шу. ХӀин бара дена хилийла шу неӀалт. Шух кхоьруш болу. И боьха хӀума ду, хьоьга просто ма ала боху. ЦӀена хӀума-м царна шайна а ца хетара, просто ма ала боху хьоьга, и ду вообще. Боьха, цӀена вообще дуй ма хаийта. Вай, малыш, хьажа, ахь и деш и аьлча, деш стаг ма вац, цо хууш вац, всё равно защищать деш ду-кх, и далахь иштта защищать деш ду-кх цара. Это хьо, со, любойниг, ахь и деш я, пример, цо и ца деш я, ша и ца деш я, и хӀан-хӀа боху цо, да? А цхьаберш ша и деша деш, и къобал деш, тӀаккха и вайн цхьа кхел яхийташ бу, да, это, хӀан, и нохчийн къоман юкъахь ду, и нохчийн къоман гӀиллакх ду боху цара, кхетий шу? Да. Хьажа, СМ, ас цхьа хӀума ала веза, хӀинца постоянно цхьа де дӀа ца долу иштта нах хьан чу бохуй, цхьа кӀур буьйцу, а ма баха, я Къуръан, я хӀума йовзуш бац уьш. Просто дац, им одиноко хьан чу бовлий, аха, хӀорш бу кхуш, Далла букъ бержинарш. Ас хӀинца кхаьнна дан дезарг догӀу олий, хьан чу вогӀу, ю, саз дац, цхьа бехмой. Бехмо веллехь ша, ему в нос его тычешь, цицко тишвеш. Цу тӀа ма Ӏуьттучун бат, кхин ца тийлик цуьнга. Шайна и хӀума диннехь, хьо стенгахь вуй, хьан цӀе хӀу юй, хьо мичара вуй, тайп тухам, схьавала нахрен, блин, хьан тайп хьой, ахвет, ахь деш долу хаттарш, хӀокху хаза дац, хьан меттиг ца йийци. Дела, хьажа, и дерзость яц, просто жимма иштта сов яьллай шу дерзость, вот, цхьанна иштта, Дела, иштта, сам себе в зеркало не смеюсь, короче. Цхьа иштта дерзкий ву-кх, дац же, иштта полностью букъ тӀера чоьш ира а хуьйцуш иштта. Самопожертвование йолуш. И цхьа просто кхин хӀума ца оьшу, иштта цхьа табличка, собар де, геопозиция ши. Хьажа, иштта табличка хьаэций, геопозиция ши движение шуй, вот и дерзость сов яьлча, цхьа табличка хьаэций, кхин цхьа хӀума дан ца оьшу. Цу тӀехь шиша а дилли, и зачеркнуть дай шишта. Бутылка и зачеркните её. И вот так сурта а даьккхи, чукхоссийша интернет чу. Хьо вообще Брюс Ли вац? Брюс Ли ву хьо тхан. И геополизация яйтина гуй сон, ас иза яхьийта еш дӀайойтур ю хьуна, геополизация, да, дӀабахьа ладугӀуш хир ву хьо чохь, дац. Кхана Ӏуьйранна велха ма велла, дац. И, хьажа, и геопозиция ши, уьш дӀатисси, хьатисси, кхузахь разный, короче, стукачок ши, сиксот ши, хӀуманаш дуй, до, уже ден бохуш гори кху чохь, законнаш я бусалба де а лелош, шен оцерца юкъаметтиг а лелош, цхьа хӀун дина хьавола, короче, ша любой, хьоьца любойчунца къамел дийр ду, шен дагахь цхьа искренне кхерца, цхьа на мужество выходить деш, шен цхьа хӀумаш лелина гина шуна цунна бина тешнабехк. Цхьа иштта и хӀуманаш дуй цхьа, хӀара дуй, важа дуй, эцци быковать деш верг, иштта хьала а ийвеш, хьан тӀехь кхийсчи, цунах я хӀума ма яц. Просто если цо иштта ас ма баххара, иштта листок дуй, цу тӀехь от руки шиша а диллина, иштта зачеркнуть дина. И шиш буй, и сурт иштта буйна а лаьцна, и сурт нах ваьш ваца, ахь цуьнца хӀун дуьйцур ду кхидӀа вообще? Каждый тӀех долуш долу жӀаьлица быковать деш, дӀо биъ кога тӀе а кхуьйсуш, цул чӀогӀа, короче, хьов олуш. Оцу хьоле верза ма ца веза саг. Цхьа интересно хӀума ду. Цхьа борша ца йитхани хӀума дац, это и къамелаш деш, хӀокху чохь хьайна дуй, хьай, амма боху, шишан тӀехь Ӏад тӀийчарна ваьлла ву дац, хӀокху чохь къамел дечу боршалш къийза. ХӀорш вий, я? Это, хӀорш шех ма чӀогӀа дог. Рам 63 ву-кх, куьйга ойпуш, сан. Цхьа хаттар ду, цхьацца хаттар дара сан цуьнан, просто мне интересно стало, со просто чувел дукха хан яц, со цхьацца хӀума дуьйцуш думал, Лейла, что тебе может там интересно с этим человеком стать? Какой у тебя такой вопрос? Лучше нам задай его. Будет понятно. Это буквально на два слова. Мне интересно просто. Ша бусулба вуй вац. Ша бусулба баьри со просто. Я вот это застал. Ша бусулба, да, са, что, ша шайн декъарш кхочушдеш ву, ша, да, ша цхьа дуьйцуш вара-кх. Просто я хотел уточнить некоторые моменты. Да, иза вуьтур вай хьовсалаш, иза вай къобал ца деш дерг дац. Масал бу ала ца баьхьош, и ша дерриге хӀума дуй. Ша дерриге хӀогӀа шайн тӀе ца лоцуш дерг хӀуш боцчара, нохчо боцчара аьлла вай. Хьо дуьнен мел болу бусулба нах дӀакхоьхьуш ма ду, оха пайхамар суннаташ ду боху, шайн ши чой бала бо, шайн кхин дерг, важа дерг, цхьа а абсолютно брезгать ца деш. ТӀаккха хӀинца и если большинство делают, поэтому надо делать бохуш йолу принцип тӀехь уьш чекхбовла лууш балахь, хӀокхара дан дезаш хьал ма дай иза, ма-дарра дийцича. Так. Рам, хьо чохь вуй? Чуьйга машен сацош вуй, а дитан кӀант. У него своя позиция в этом мире, пускай он её придерживается. Только нас не учит уму-разуму. Ну, я понимаю, просто иша бусулба хилча, вирд доккхуш вац, я зикр лелош, зерате лелош вац, уточнить дан лууш вара ша, байракх лестош ма вара, Йиъри оршот ларуш вуй аьлла хетта валаре. Ну, да, хаттийтиш, ИбрахӀим, да? Экстремист, ваххабист ву те аьлла, и момент уточнить ян лууш вара, просто хила ма дац. Ох, шалт лестош. Хийтира суна бохург, может, я ошибаюсь, может, Кхин цкъа шанс вистхилийта мегар ду, да, хьашт доцург дийца, дӀавуьйра ши, да, вистхилийта ма дац. Просто ша вирд доккхуш воцуш, эвлаяаш, устазаш къобалдеш воцург ша бусулба ву баьхча, со цецвала, я вот это меня всегда поражает. Оццул куралла йолуш кийрахь, короче говоря, ша бусулба ву ма эр ду, зикр лелош ца волча, зерашка лелош ца волча, аса бакъалла бах, со ву-кх, вирд доккхуш ву со, мел дӀалуш ву со, зерашка лелош ву со, сайн меттиг баьлча, хьалха жима волуш сех-сех лелара со бохург, ву со сайн денас, дененций дукха лелла со дерришка. Иштта хӀокху чохь цхьаъ гучуваьлча дац, шаьш къаьхьа де туда, и бакъ цӀена долу бусулба дин дӀахьахийча, короче, инкарло йо-кх царна, суна ца хаьа, хӀунда те, шайга кира доьлла хӀара ду-кх иза. Со кхечу боху бац вообще. Цхьа шен тергал дӀа ца до-кх. Зерате дела хишми не я живу. Ошанди. Зерате дела хишми не я живу. А, тиши. Хи дуй зерате. Ин кханан муссу зерашка лелар. Шикартес хи бу, мерзкий бу. Вода, нет, просто обычный, хи ду-кх. Вода обычная. H2O. Шишнаш чохь, зерашка, хи ду, ай, вода, жима волуш хенахь. Ницкъ молитар цо соьга, чӀогӀа дарбан ду, хӀара ду бохуш. Аса цхьа пример яле, водохрещение бохуш ю православие, христианстве. Иза хӀумаш ду-кх вай цӀахь лелийнарш. ТӀаккха и бусалба динца догӀуш ду и, иза вай дин ду-кх, да, цӀен, шайн цӀаналлица, шайн хазаллица ду-кх иза. Не, керста наха а леладо-кх и. Суна. Ну, я не знаю, синь кӀур бу-кх. Синь кӀур, это синий дым это. Пустышка, ничего это не значит. Дика ду, но оцу чу оьхуш, и цхьа а хӀума признавать деш боцуш, цхьа а вообще с таким нигилизмом и цинизмом ещё говорить, утверждать, что они верующие, верят в Бога, я считаю, это не то что лицемерие, это сверхнаглость. Если человек, то он ша бусулба ву боху, ша нохчий бусулба ву боху цо, он, значит, должен мел баккхаш хила везаш ву иза, вирд доккхуш хила везаш ву иза, зуькаршка шен меттиг баьлча ваха везаш ву иза, сагӀане кхета везаш ву иза. И памат вуй, и ду вай дин, вай деш. И памат вуй тхан ваша. Эцо шайга ма-дарра дӀа а дуьйцу. И Къуръан дуй цара хьалха даьккхина. Цара-м и деша а ца доьшу обычно, когда Со сайн устаз элларг дичахьа со волуш ву сан декъача. И хьан бакъо ю-кх хьуна, хьан Аллахо елла хьан бакъо ю. А тхо дитийша, тхуна и пӀелгаш ца Ӏуьттуш. ХӀара дуй, шу боьхамаш дуй, уьш хьаха деза, хӀара дан деза. Ден-нан чу а деш. Лично. Эй, Къуръанора, хӀокху чохь тхуна дена а, нанна а мел тоьхна волу стаг ву, и ша дерг удвоить дина, дуьхьал дахьана дукха царна. Со боху, дац. Хьан дитий шайн устаз, со шайн декхар кхочушдича, и шайн тӀедиллина, и Аллахо тӀедиллина долу хӀума дуй, и дӀа а кхоьхьуш, хьан тӀеш, коча а ца лелош. ХӀокху цхьа чу вогӀий, ша лара ца вича, ден-нан тухий, арахоссало. Ткъа стаг вуй? А и хӀун ду, и ма тамашийна хӀума, и хӀун дин ду? Ваххабистический дац? Валлахь, ца, сон, ас хӀинца хӀокху чохь литературный дош олу, пидорастический ду-кх. Степан, Степан, Астагфирулла, астагфирулла, кӀентий. Собарне, собарне, 415 база, ответьте. Хьо хӀинца шайн устаз тхайчарел чӀогӀа ву аьлла. Со, Ибрахим, и хатта волуш вара, со тӀатӀий мурд ву, со тӀатӀийна мел дӀалуш ву, со мегий хьуна 415? Со, вообще, знаешь, как это вообще? ХӀинца, пример, хьан муьлхха вирд даьккхича, муьлхха устаз хьан хилча, кхиберш къобалбеш бу, однозначно. Это у тебя как бы ларам бу массаьрца. Даже не только бусулба устазаш, а кхиболу индийский кхиберш дуй, массаьрца а уважение ю как бы. Цхьа проблема шун дац. Собарне, шу вирдо Индера устазаш лорий? Полностью ша верг лору, Ибрахим, ша верг. Массо а устаз, Будда, кхин верг, кхин верг, ша верг лору. Механик. Это наш дик. Механик. Старовер ву хьо тӀаккха, да? Бусалба динехь вац хьо тӀаккха цаьрга? Вац, вац, чисто, чисто нохчийн старовер ву иза. И вайниг ву. Этот, слушай, полностью под эвлахь вообще косить деш, дӀалелаш. Бог един, понимаете, просто пути к нему разные. Либо Ей, интересно. Молодой человек, 415 база, база. Цхьа хаттар ду шуна сан чӀогӀа интересный. ХӀинца Индия вайн ма-хаъара сотни миллионов нах бу-кх, священная корова бохуш, етта бийш йоцуш, цунна иштта Ӏамал еш. ХӀинца кхечанхьа пачхьалкхашкахь дӀаса и майнаш дай а ду, уьш бойнехь, уьш царах ду, уьш дай а ду, уьш лелаш болу наха, тхан религия обижать йо, тхан чувство, верующие чувство надо, короче, хӀара йо, важа бохуш, иштта и хӀумаш дуьйцуш хезий шуна цара? Никогда не слышал. И дуьйцуш дац, бакъдерг аьлча, и чувство хьаьрца, и чувство хьа, и цхьа определённый, цхьана дине бен яц, и салафийчий, и церан бен ца хуьлу, ваххабистчий, церан бен яц и чувство. А тхо, Аса, хӀинца хьажал, и индуш, борш хӀумаш ю-кх уьш тӀаккха, сравнительно, бусулба нахе хьаьжча, ну, и цӀийза а ца цӀийза уьш. Да, да, и гӀиллакх. А тхо гой хьуна, и тхо мурдаш ду, тхуна нехан сий тӀе а ца кхийда тхо, тхайн сий тӀе ма кхийда олу оха. Ну, цхьа забарш ду ма яц, я сабурне, оцу чувстваш юкъе, ЛГБТ юкъе йогӀу. Ну, да, церан чувстваш ма ю ларъе езаш, но, церан чувстваш ца ларъе, Ибрахим, вай оьшур ду. Тем более. Уьш вообще царех чувствительно мила ву те уже шех ву-кх со. Не, ЛГБТ, салафи, ваххабиш более чувствительный болчу дер ду. Ничего, Айлер, Ламанхо, суна гина хьуна. А, Ламанхо. Кху меттехь, короче, Макдональдс чу индуш гина-кх суна говяжий котлетица гамбургерш юуш. Церан Ӏакъида цхьаьна дац, иман, иман. Ибра. Иман. Подожди, хатта жоп далийтий соьга, чувстваш лаьцна. И ваххабиш дона, вай хӀокху чохь лартӀехь дис ца хилла, хӀокху чуьра ара дӀавоьхуш дона, цхьа палке бо. Канал чу давайте, дис. Шоьга вопрос дала лууш верг дӀаса дона, сан канал чу хьаваийша шу, ас любой вопросан ответ лур ду шуна. Цхьа секунда свобода де, и чувство верующего, и салафиташ бац, Ибрахим. Церан и эрогенный зонаш дукха йолчу тера ду. И цхьа жим, хуй, майз против чесотки хьаькхча. Цхьа жим сбить телур яцар те. Ра, хеш ву, брат? Хеш ву. Хьо, хӀинца хьоьга цхьа личный вопрос задавать дан мегаш дац олу чохь, но это можно опустить. Хьо иштта вирд доккхуш, иштта мел дӀалуш и усташ, ну, ладно, как бы, пускай, ну, иштта къобал дой ахь, ойла еш усташ, вай цӀахь долу, иштта вай дин дац, вай бусулба дин дуй. Веш чӀала дона, декъал бойла и нах дона, уьш дика нах хилла. Уьш усташ бу-кх, уьш учительш дона. Ойла еш, ойла еш къобал бой ахь. Ойла еш муьлш бу ала ду? Цхьа Дала дика делларш, цхьа шайда. Ваххабист ву ма алла хьойра. Сабар де, тӀаккха и ойла еш дуна, если же уьш Дала дика дина, уьш нах, уьш балахь дуна, тӀаккха Дала декъал бойла, уьш дика нах хилла-кх уьш тӀаккха дуна. ТӀаккха мел иштта вирд доккху, мел дӀалой. Ас сайца ламаз дича дуна, тесбехь доккху. Тесбехь, зикр. Вирд доккхуш вац хьо бакъал? Вац дуна. ДӀавала, тоба дай деза хьуна, кацо. Со хьалхо ладугӀучун чӀогӀа самукъадаьлла ду, цхьа бусулба вац, бусулба баш веллера. Бусулба вац. Зикр муха хетон, зикр вай цӀа долу, зикр ши, Новшество. Муха? Ну, хьажа дуна, БидӀа. Лелийна, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, волу заман чохь лелийна хӀумаш дац боху, уьш ца лелийна боху уьш хӀумаш ду. Суна ца хаьа тӀаккха ду. Собар де, ваххабист вирд ма вац хьо. Ваххабист мила ву ала соьга тӀаккха? Ваххабист Мухьаммад ибн Абдул ибн Ваххаб вац. Цо санна, цунна бал баржуш беш бу-кх вай османский халифат йоханаш. Хьажа, ас хӀун боху дуна? Ла илаха иллаллах, Мухьаммад абдуху ва расулуху боху ас дуна. Массара а рам, и дац дуьйцу. Иза даже православный чар. Иза даже православный беш бац. И дац ма дуьйцу тек. Вай зуькарш, иштта къобал дой ахь, санех кхийти хьо иштта. Зуькар дар иштта дин муха хетон иштта. Рам, новшество муха хуьлу хьалха дуьйна хьадогӀуш. Мича хенахь дуьйна хьадогӀуш ду иза ду? Къуръан чохь хьахийна ма ду зикру вал зикр. ТӀаккха иштта де аьлла ду иза ду, и да уьш ду, шовкъа. Рам, хьо а хьадийцахь, Нохчийчохь болу бусулба нах патриот деш вац. Вах, ас Делора Ӏанор, хьажа ца дуна, валлахи, биллахи, таллахи дуна. Ас Нохчийчохь болу бусулба нах дуна, бусулба бац ма ца боху дуна, Далла гуш ду-кх кийрара дог дуна. Собар де, хаттаран жоп ло. Аллахьан гуш ду-кх кийрара дог дуна, ас ма ца боху, уьш бусалба бац дуна, ас хӀунда бохуш ду иза? Ӏарб-махкахь берш патриот деш ву-кх вуй? Араб патриот деш ву-кх, Нохчийчохь бусулба болу нах, бусулба нах бац, баций? Хьажа, суна Собар де, собар де. Хьуна оцу Ахьмад-Хьаьжас дуьйцуш долу шайтӀанаш ца хеза вай, дуьйцуш тӀом болуш, шайтӀанаш хьалуьйцуш ду боху. Хеза дера вай. Вот так, ваххабиш муьлш бу ца хаьа, хьо цхьа иштта, по-моему, хьо цхьа хӀума къайлахоьхуш хӀума вац хьуна. Ва Делора Ӏанор вац, Аллахьан гуш ду-кх сан кийрара дог, цхьаллиг вара, цхьа хӀума сан къайлахоьхуш, ас хӀунда кхоьхуш ду иза къайла? Аша хьаделла долу вопросан ду, ответ луш ву-кх со шуна. Эй, кӀентий, цхьа секунд лойш, секунд ду. Маршо, маршо латвойш. Или же дуна, или же нис ответ ло ас, или же дуна, та, мо эр ду яга, та, с уклоном ответ ло ас дуна, соьга дай луш дала ответ луш ма ву со шуна. Аш со вистхила вич дац, буквально недолго я задержу. Со кхин чӀогӀа знаток вац, сай дин, сай бусулба дин дӀалело гӀерташ ву. Ассаламу алейкум. Тахана ахь боху новшество ю. Ахьмад, ахь селхана хьайца, Ахьмад, салам, ю ма элира. Салам делла шуна, салам. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Ва алейкум салам. Хьо бусалба волахь. Хьажи вирдехь, цхьа а вуй кху чохь бусалба нахана? Ва алейкум салам, нохчи вала, маршалла. Хьажи вирдехь, цхьа а вуй кху чохь бусалба нахана лехча карош базар? Со ву кху меттехь, со ву. Маршалла ду, гош. Даима боху. Ва Хьажи вирдехь волчуьнга, салам алейкум ва рахматуллахи ва баракату ала ца деза, маршалла ду ма боху цунна дона. Ца деза, ца делла кхо, иштта дера саламаш. Луш дала. Ва дера делла, суна бойуш. Ха, со ладо, ладо. Тха дайши бан дон, Хьажи мурд дон. Цхьа минотан ладо, цхьа минотан. Шен ровесникиг салам лучу, ассаламу алейкум, салам лур, вуш маршалла ду, де дика хила ваша, марша могуш, муха Ӏаш ду, мегаш Ӏай, маршалла ду. И дар тхо. Шу мича, хьо мича лелла? Хьо мича лелла? Къамел дац цу тӀехь, ас ца хилла ца бо. Воккхачуьнга дона, де дика хуьлда. Ва рахматуллахи ва баракатуху, ва салату, салат кӀалве бохуш, и маца дуьйна доладелла, хьан? Хьажа ма дийца, иштта цхьа чамза ма дийца, Делан дуьхьа ма дийца. Хьайга ма чамза дийца. ХӀунда ду? Иштта суна нохчи маршал, нохчи маршал хӀума яц аьлла, охьа а кхоьссина, Ӏаш волу хӀинца хӀара хьуна чамза хӀунда хета? Хьан аш кхоьссина, кхин ас ца кхоьссина? Дела ца кхоьссина, оха-м шу зударшна тӀехь вовшийн саламаш луш Ӏаш ду-кх шу бусалба нах ду бохуш. Хьажа, и зударш вовшийн салам дар. Баде со харцо а, баде со харцо а, баде со харцо а, бераш, зударш, зударий боьрша нахе саламаш луш берш муьлш бу? ТӀаккха ладогӀа, тӀаккха дона, и салам. Муьлш бу ала, Хьажа-Вирдехь болчара, Хьажа-Вирдехь болчара шайн зударш саламаш луш гиний хьуна? Хьажа-Вирдехь никогда жизни салам гиний хьуна? Гиний хьуна? Гиний хьуна Хьажа-Вирдехь? Ас подтверждать деш ву со, вай цӀахь муха хилла дона. Вай цӀахь хилла деллаг дона. Сайн гинарг дона, подтверждать деш ма ву со-м дона, ахь дона, хьо дона, цхьа чамза доккхуш ву и вукху дона. Дера вац со-м чамза доккхуш. Ассаламу алейкум аьлча, хьо ца веши, ва алейкум ва рахматуллах, хӀунда ца боху? Дера ца боху ас-м хьоьга дона. Ас ва алайкум ассалам, бусалба вала аьлла. Ца бахара ас вай, хӀунда ца аьлла, ца бахара. Ца бахара ас-м дона, ас-м ца бахара дона, ас иштта олу бахара дона. Маршо, и дӀаволавалли, и нохчашний, ингушний, и Ӏарбочо шен къомах воккхавахь, хӀун дан деза аьлла, и цхьа жин эр дохкуш дерг цхьа дешийтийша кху чохь. Во, во, Маршо, и нохчи хӀума дуьйцуш вара иза, и нохчашна хӀун боху оцу Ӏарбошна? Вай, ас бама бо дона, хьажа дона. Ас доӀа дуьйши. Воккхачаьрга дона, де дика хуьлу, суьйре дика хуьлу олуш дона, да, иштта хьадаьхкина вай-м, ас ца даьхкина ма ца боху. Зударшка салам лур дац ца делла, хӀунда элира, бусалба динехь хьарам ду, хӀун ду, вообще цех Ас хьарам ду ца боху, просто ас и ца делла боху ас дона, иштта и салам зударшка. Деза, дала деза, бусалба нах дала дезаш. Не, ас просто айса ца делла боху ас дона. Нуьцкъ ду, нохчи, нохчи, нохчи. Иман барахлить деш ду ма цунна вай. Ду, ду, чуть-чуть троить де. Хьажал са ваша, хьо нохчи ма ву, вуй? Нохчи вуй? Дера ву-кх ва волуш-м, Дала мукъ лахь дона. Тайпана чара ма ву, ас хӀоттуз, ас кхин ца аьллехь дона. 20 раз аьлла, чохь дона. Со ца, чохь вацара, со ламаз тӀехь вара, со чу ваьллера. Хьо хӀун ламаз тӀехь вара хьо ала, а ламаз дӀа муха доьхку, муха дӀаволла? Тахаджуд, тахаджуд ламаз доху ас, тахаджуд ламаз, мукъа волчийн. Тахаджуд тӀехь ву постоянно. Хьан Дела а дона, ай ламаз деш, доьшуш дерг деша хӀинца суна данный момент, деша йиш юй а дона. Ӏарби мотт ай? ХӀаъ. Ну, а муха доьшу, ай доьшу, ай муха доьшу, деша? Чермо ву бара. Хьо мила ву бара, тайпа? Чермо ву со. Хьажал, хьан тайпа дац, хьан тайпа, сан тайпа, нохчи мел долу тайпанаш. Хьан тайпа, ала? ГӀалгӀай буй вай, вежарий вай, дӀакъаьстта. ХӀа, вай массеран тайпа боху со, баде. ТӀерло ву со, тӀерло ву. Довза хьуна тӀерло тайпа? Дера довза ду. Довза декхар ду. Тхан юьртахь ду, тӀерло тайпа, юкъ, юкъ. ТӀерлой болуш, тхан юьртахь ду. ГаланчӀож, ГаланчӀож мичахь ма хаьа хьуна? Хаьа. И шатухуш вац, и вари да, цигара ву-кх со. Хьажа, хӀинца маршо, ахьа боху хӀинца, тахаджуд ламаз дина боху яц? Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Вот, и дӀадешахь тӀаккха хӀинца, муха дира ахьа и ламаз ду? Ас хӀинца дешале, юха бовлахь, и соьга хатта деза, ца деза, хьуна хаийта. ХӀара вай дешшехь, вай иштта бусалба дин, хьо санна иштта защищать деш, вай лелаш долушехь, да, нехан кортош долуш Францехь, пайхамарийн хӀума аьлла, 500 миллион боьрша те йоцуш, Ӏарбой вообще йистхила ца яхь йолу. Нохчи кӀант бу бохуш, иза ву вац, хӀинца хаа дийр дика, дӀакегийчош суьйлий хуьлу, вогӀун битта яла боккхий, бахьа баьхна Францехь. Иштта хӀинца вайгара а защищать деш, лелаш ву хьоьгий, соьгий йоккхар, хӀун боху ладогӀа, гӀалгӀашка вай нохчи массеран. Хьажа, хӀо метта, хӀокху Германехь ду, хӀуна, хӀокху Германехь со тӀе а кхайкхина, хьажалахь. Превозноситься своим происхождением, как это... Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, и не говорите ему это другими словами. Этот хадис привёл имам Ахмад, Абу Дауд, Ат-Тирмизи и другие со слов Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах, Его передал Ауф ибн Джамиля аль-Араби от Аль-Хасана аль-Басри, от Утайя, от Убайя ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. И цепочка передатчиков этого хадиса достоверная. Слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», смысл этих слов, то есть тот, кто призывает к своему роду или к своей нации, или к своей группировке. Например, если он ингуш, то призывает ингушей. Или если чеченец, то призывает чеченцев. Каждый из них превозносится своим происхождением и гордится своим родом. Это и есть превозношение своим происхождением. Поэтому слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», то есть кто-то будет гордиться своим родом или происхождением и так далее. Далее. Маршо, маршо, хӀинца ас ала мегий? Маршо. Маршо, хӀинца ас ала мегий дона, суна хезна и хьехам. Ца мега, ца мега, ца мега, собар. Есть превозношение. Поэтому слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям, возноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии. То есть кто-то будет гордиться своим родом или происхождением и так далее. Далее говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям: «То скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца». То есть так и скажите, и не говорите ему это другими словами. То есть скажите ему это дословно. По той причине, что когда ты начал гордиться этой джахилией и своими отцами, и не гордился тем, что для тебя гордиться обязательно, а это ислам и религия, то тебе будет сказано: «Схватись зубами за член своего отца», потому что это то, чего ты достоин. Иштта дӀа ала боху вайга массаьрга. ХӀинца ас ала мегий тӀаккха? Ас ала мегий? Мега, иштта. Маршо, хьажал дона. Вай нохчий дуй, вай дуьнен тӀехь массарна дойуш ду абсолютно дона. ТӀаккха хӀинца ахь цхьана накъостий мила валахь дона. Цо олу хьоьга, вокамца ду, хьо мичара веана? Ас олу цуьнга, ас Ичкерия, иш бин чеченец, со нохчи ву. Ас аьлча дона, цо ша, вот он меня превозносит, цо олу соьга ду, о, вай, шу мел чӀогӀа нах ду шу, шу вообще дона, буьрса нах ду шу. Цо соьга олуш ду иза дона, тӀаккха мне это приятно дона. И всё, кхин хӀумма дац дона. ХӀинца эццехь болу хьехам буй, цу юкъе вай ца догӀу никак дона. Собар де, собар де, ваша, собар де, собар де, дӀаалитла. Хьан къаьмнийн цӀе, хьан къаьмнийн цӀе, гӀалгӀайн къаьмнийн цӀе хӀун до йоккхуш ю, цу юкъе вай догӀуш долуш? Хьажал дона, хӀунда доккхуш ду хаьа, вай массарна дойуш долу дера, боху цо. Иштта дона. Вай массарна дойуш ду, тӀаккха дона, иштта. Собар де, цуьнан дойзу вай, кхечарна дойзу вай. Собар де, собар де. Ца, они сами нас Цхьа хӀума ала тиша, цхьа минута, собар де, цхьа минута, хьажал. И накъост вац, и аша хьехам беш ву бохуш. Со тӀекхоччахь цо аьлла, аса къам хьахош, дуьненан нах ала вале. Аса багара мел йолу стаг ваккхац. Хьажа ца дуна. А суна, хӀинца хьажал дуна. А суна цо вай цӀе хӀума ца хета, аьлла, ца хета. Цо вай цӀе хӀунда яьккхи? ХӀума ца хета. Цо вай цӀе хӀунда яьккхи? Вай муьлш ду хууш дуна. ТӀаккха хӀинца цо ша, он сам нас превозносит. Не мы себя, а он нас превозносит. Цо ша. Цо ойш ду вай ша, вот над собой он нас превознёс дуна. Вот и къамел. Рам, Ичкери. Не, собар де. Рам, ас хӀун боху, соьга дуна, хьажал, хьажал, хӀо меттехь, ас хьуна ответ ло хьуна, хӀо меттехь цхьана Ӏарбочо соьга дӀахӀоьттина, иштта и соьга аьлча дуна, аса йоккхур ю цуьнан багахь мел йолу церг, не то что хьан переднийнаш дуна, догӀу цуьнан кхетам кхелаш цхьаьна ду, кхетий? Рам, цхьа, в любом случае, цхьа ца дичун ца волу. Ас айса дендерг дуьйцу дуна. Не, хьо вынужденно хӀокху. Аса пайхамаре дешнаш къобалдеш вац хьо? Маршо. Со пайхамаре дешнаш къобалдеш ву. Собар де, собар де, маршо, и муздаман боху санна дӀавахча хьан ваьлла. Кхетий? Хьажал дона, со пайхамар дешнаш къобал деш ву, со пайхамар дешнаш, саллаллаху алейхи ва саллям, къобал деш ву, маршо дона, но тӀаккха дона, цо и хьехам беш хенахь дона, цо именно вай цӀе ца йоккхуш дона, цо в общем, цо и аьллехьара, это ещё куда ни шло. Но Дика ду, дика ду, бусалба нохчо телефон тоьхна аьллий цуьнга, хӀунда аьлла ахьа, мичахь ю котам аьлла. Суна ца хаьа цуьнга хьан хӀун аьлла ду, я не знаю. Делан дахь ца хаьа ду. Аса официально извинения шайн теша яц цуьнга? Не, аса-м дона тӀаккха. Ахьа аьллий, аса ца аьлла, ахьа аьллий. Хьажа, хьажа, цкъа цхьа ма алве, но цӀа ухой цхьа, короче, чӀогӀа. Цунна меттан со хилча, ас и хаур вара шишан тӀе, мичахь ву. Цуьнан хезий те и къамел ду? Дера хеза, дера хеза. Ва церан доттагӀа ву-кх, цига элийла, дӀа а оза, дӀа а вочу, и санаг хезча-м Ӏийр вацара. Не, аса цига дӀа а вочу, хьан а вохуш дона, цаьрца дона, доттагӀалла лелош, Ӏаш ма вай иза. Не, тӀаккха хьажа, может, может, хьан верза, хьан верза, хьайн ден хӀун динга лаца бохуш болу нах царна гергарло муха лела? Аса-м, и ма вай цига лелаш дона, цига дӀа а вочу, хьан а вохуш, может, хӀинца ша цига вохча дона, тӀаккха, может, жоьпе озавора цо, я не знаю. Дика ду, собар де, и тӀаккха, иза-м гӀонаг вара, иза-м гӀонаг вара. Хьо мича ву, хьажа, ахча а веза, цхьа Далла вахьа, хьо луц дӀаваьлча. Со хӀокху дуьнен чуьра дӀакхалхале дона, Дала мукъ лахь, иншааллахь. Дала мукъ. Охьадилла гӀур вуй хьо? Охьадилла. Нис ду, иштта хьайн ден хӀун динга лаца бохуш болу нахана кхин тӀе даннела еза, еза. Со цаьрца гӀуллакх долуш воцуш вац дона. А, мегар ду, ас цигахь доьхкина долу ахча, ас билетан доьхкина долу ахча дона, цара и мича дохкина, хӀуъа дина, цара цунах динарг дона, они сами за это будут отвечать, не я дона. Со хьан юьртахь цхьа а вац, вац, гӀо дан дезаш, гергарло стаг вац, вац, вукхула, вукхула. Да, да. Цара хӀун де боху цара? Вообще гергарло нах цхьа а войш вац, нохчий нах. Хьажа ца дона, хьажа. Са дона, 28 шича ву-кх сан дона. Хьан маша Буй сан тӀаккха дона, гергара нах дона. Маша ду, Рамзан? А? Маша ду? Сан 38 ду-кх дона. 38 шо ду-кх. Аса-м цу шичошна, Рам, цу шичошна накъостал ца оьшу. И подробности ши, и личные информации. Вай, сай шичой буй царна дона, сай ненахой агӀо, дехой агӀо дона, со дона, царна тӀе муха дара хаьий, хьайн цӀа вахар хӀума. Муха дара хаьий шуна, со хьалха кхуьучу хенахь. Лулахь, кулахь, юьртахь меца дан хӀума доцуш стаг волуш, цига ваха бакъо яц олуш. Дела воккха дара. Хьажа ца дона, ас дона, со лулахь, кулахь, хьажал дона, айс, махкахь. Айс болх бина, ахча даьккхина дона, айс болх бина, ахча даьккхина дона, хьанал ахча даьккхина гӀур ву-кх со цига дона. Эц мецнахана, эц юьртахь дона, юьртахь миска нах бан буй шу юьртахь? Хьажал, дера хир бу бан болуш ма дона, ас тхан дона, цхьацца дам гали, цхьацца гали дам, цхьацца шекар дам, кхин-кхин гарснаш царах йоккха хӀума ца йолу цу ахчанах дона, йоккха, цу хӀумашах йоккха хӀума ца йолу. Рам, цхьа хӀума ала соьга. ТӀаьххьара ас юкъ цхьа хӀума алийта соьга. Ала. И хьалха и хьадисаш деш, халахетара хьуна, новкъа дера хьуна, доьху хӀумаш ду аьлла. Оцу Ӏаьрбочо гӀалгӀашка, нохчашка шайн ден хӀун аьлла динарг лаьцна аьлча, и халахетий хьуна, и хьадис деш санна? Ас соьга ма бо, ас хӀинца ма элира, ас хӀун дийр дара ду. Ну, тӀаккха и хьадис деш новкъа хӀунда догӀу хьуна? Хьажа ца дона, суна, цо и в общем дона, цо ша берш хьалаьццехьара, это ещё куда ни шло, боху ас дона. Но цо именно и вайна адресовать деш, вайга цо и хьалаца багӀа дона, значит, и вайна дона хьадис доьшуш вац, и вайна дона наезд деш ву. Он, значит, нами недоволен дона, тӀаккха цуьнан цхьа вайна дона, вайца дона, цхьа гамо йолуш ву, значит, дона, цуьнан гамо сацо езаш ю цхьана агӀо дона. Вот. Рам, и хӀума доцург ду хьуна, кхидерг хьаьжча, хьоьца ахча дӀадала воьдуш, ахча дӀадала хьо ваха гӀерташ волу меттиг юй, цкъа хьалха хьо цига вахале, и дин хьайна, и хьадисаш, аяташ, Къуръан хьайна Ӏама а дай, тӀаккха гӀо цига. Кхетий, йо, дохко вер вац хьо. Хьажал, ас Дала мукъ лахь, иншааллахӀ, оцу везачу АллахӀ дона, суна и хьекъал лахь дона, ас и Ӏамор ма ду. Оцу чохь инзар ирча боьхамаш дона, хьайн доьзалчу охьахиъна дийца йиш йоцуш, да? Хьажал? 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 Хьажал, собар дел, Рам. Хьайн доьзалчу охьахиъна, хьайн безалш, хьайн ден-нан хьалха дийца йиш йоцуш долу дин, и хӀун дин ду, ала, честно, жоп ло. Хьажа ца дона. Дена, нанна хьалха дийца йиш йолуш дона, хӀинццалц дийца а дуьйцуш хьадеана дин ду иза дона, ладогӀа ца дона. Сан воккха волу кӀант дона, хӀинца на сегодняшний день дона, Египте дона, деша дӀавохуьйту дона, кечвина воккха волу кӀант. Цо хьуна хьалха иштта доьшур ду аьлла хета хьуна, хетий? Хьажал, цо суна дона, цо суна и ша ма-дарра ма дешал дона, тӀаккха ша бож волахь. Дика ду, дика ду делахь, дика ду, дика ду. Хьуна гӀазкхи мотт бойзий? Суна гӀазкхи мотт бойза дона. ХӀинца ахь дона ма аллахь, хьай Аллахь дуьхьа ма аллахь дона, цхьа хӀу иза дона. Суна ма ца олу. Суна номер дӀайийша хьуна, да, ца деша а деши, тӀаккха дийца хьуна чохь баха. Не, аса-м дона, ас вай хӀинца дуьйцург хӀун ду дона? Вай нохчий хилари, вай нохчий гӀиллакхаш дона. Вот, хьан нохчий гӀиллакхаш догӀуш цхьа хӀума дац цигахь, Рам, и ду цигахь, хьан нохчий гӀиллакхаш догӀуш цхьа хӀума дац. Аса-м, Пурхне ду. И бусал дин ду иза дона. Бусал. Ислам. Хьажа, цхьа хӀума олу вега, цхьа хӀума олу вега. Хьажа, цхьа хӀума олу ас вега. Просто новкъа ма дала, да. Хьай, примерно, хьай ваша волчу чу ваха, примерно. Примерно, микрофон молочный брат ву, примерно, зудчунах стаг вакхийтар и лартӀахь хӀума хетий хьуна, да? Хьаким, юха алан цӀа хӀинца, юхане, чтоб я понял, да, примерно, хьо, хьай ваша бусулба динехь, хьай ваша чохь воцуш, хьай вешин зуда йолчу чу ваха йиш йолуш, бакъо йолуш вац хьо, примерно. Дера вац, дера вац. Собар дел вац. Цуьнан мара веттавала йиш йолуш вац. Всё, вац. Мара веттавала йиш йолуш, хьо Собар де, собар де, собар де, и хӀун къамел ду? Вай дайша тӀог дойуш хилла шайн несан мара. Шен йиш йолуш санна, шен йиш йолуш санна, шен нус, шен йиш йолуш санна ларал мара а ваьккхаш. Хаза гергарло ву, марзонаш а ву, тхо дайша тӀог дойуш хилла боху я. Со Мусай несан мар яккха йиш йолуш, да? Маршо, маршо. Аса, хьо боьрша воцуш, хьо боьрша воцуш ма ца ваьлла, аса, хьо боьрша воцуш ца ваьлла. ХӀинца аса аьлла меги? Бакъо хьайн несин мар яккха, собар де, хьан верза. ХӀинца аса аьлла меги? ХӀинца аса аьлла меги? ХӀунда аьлча, хьовсанаш ду? Хьуна хӀун дагадогӀур ду и мар яккха? ХӀинца тахана санна дона, хӀинца тахана санна дона, масштабный доступ ца хилла вай дона. Бусалба динан. Ма тахана санна ца хилла. Масштаб доступ, 8, маршо, соьга ответ далийта, а ца далуьйту соьга ответ. Хьан тайпа, хьан тайпа тукхамо мара а ваьккхаш хьадеана хӀума ди, хьан тайпа, тхо тайпанаш иштта. Бал просто чӀог дойуш лелира цара гергарло лелийна. Маршо, вопрос ло аша дона, ответ ца далуьйту аша дона. ХӀинца вист хилий сан? Эл сабар дел, ас хӀинца хьо вист хилли хьуна цхьа и подсказка йира хьуна. Хьо ву хьуна цунна мар яккха йиш йолуш ву хьуна, хьо йолчу чу ваха йиш йолуш ву хьуна, а хьо цуьнга вакха вайчхьана уьттаза. Хетий хьо, иштта дона бусулба динехь. Пхиуза, пхиуза. Охьадаьккхина хӀинца, охьадаьккхина. ЛадугӀуш, хӀинца аша дуьйцург дона, суна цхьа а хезна хӀума дац дона, ну, цуьнан цхьа бух хила безаш бу, цуьнан. Хьуна ца дуьйцу, дин. Цуьнан, если цуьнан бух бац, значит, это пустышка. Бусалба вац. Да, бусалба вац. Если вай бусалба стаг дона, хьоьга цхьамма цхьа аьлча дона, цуьнан бух хьажа везаш ву бусалба стаг дона. ТӀаккха со цуьнан бух хьожур ву аша дуьйцучун дона. ТӀаккха дона хуур ду вайна, если и бакъ далахь, бакъ ду, и дацахь, дац иза. Аса тхо тхойгара хӀумаш дуьйцуш хӀума вац хьо хӀинца. Аша шайгара ца дийцахь, аша и цхьанах доьшуш дона, ну, аша доьшург бакъ ду аьлла ма дац и дона, на 100%. Если дона, если маьждиге, рузбан маьждиге вода ца вода. Дера вода дона, вода, воча ма. А чу чохь хатта хӀунда ца хотту, хьо дуьйцург бакъ ду аьлла, тӀе ваха. Хьажа, суна и хатта дона, меттехь немцо цкъа Ӏарбо маттахь хьехам бой дона, юха немцо маттахь перевод йо кхара дона. Со хӀинца оццул немцо мотт хууш вац, чтобы цаьрга оццул дона хабарш дийца, хьаьж вуй дона. Хьажал, ас хоттур ду, ас хоттур ду, суна и хатта карор ву дона. Хоттур ду. Рам, Маршалла ду хьоьга, цхьа хаттар дан мегар дарий суна? Хьан цӀе хӀун ю, ала? Адам ву аса, Адам. Адам, хьан хаттар? Къуръан дуьйцуш ду иза совсем, ай дуьхьал, ай латташ дуьхьал иза вуьйцуш. Нохчийн маттахь хьадала дон и мелла оьзда, и муха ду аьлла, хьайна хета аьлла, жоп делла. Хьажал, АллахӀа хӀун боху оцу аят чохь? Марехь болу зударий хьарам бина бу шуна ша уьш боху, уьш шу йийцарг бацахь. Иштта дӀаязйина ду шуна ша боху, зударий бу уьш йийцарш, шу йийцарш бацахь, ша шуна марехь болу зударий хьарам бина боху. Иза шуна хӀума дуй цигахь? Йийцарш элира ахь, муха, десницы бохург дуй иза, дон, перевод? Йийцарш, невольничаш буй, шайн лаам тӀехь боцу нах буй. Уьш шен лаам тӀехь боцу нах балахь, мегаш ду шуна боху. ТӀаьхьа соьга муха кхеташ ву, со кхеташ вац. Ахь кху чохь селхана дара моьтту суна, элира цхьа извращённо дуьйцуш дерг аьлла. ХӀинца цу тӀехь марехь болу зударий хьарам бина шуна, уьш шу йийцарш бацахь боху. Йийцарш, невольничаш бу, шайн лаам тӀехь боху. Нийса хетий хьуна? Хьажа, шен невольнича дон раб ву-кх иза, вуй ду? Раб ял хуже ву-кх иза. Хийла вар ву-кх иза невольник. Раб шен раб шал. Хьажа, тӀаккха цуьнан догӀуна бух хьаьжа ответ дала мегий со, бух бац, хьажа мегий со? Мегаш догӀун, 4:24 догӀун. Да. Сходу догӀуна, хьуна ответ, цуьнан бух хьаьжа догӀуна, и цхьана агӀор разобрать дан дезаш ма ду, и по частям разобрать дан, его сложить дан дезаш ду, чтобы это понять. Уьш, хӀинца хьо нохчий ву, хьайна муха хета хьуна уьш, и цхьа шайн лаам тӀехь бу, марехь. Ас цундела догӀуна, ас цундела догӀуна, ас цундела боху догӀуна, ас йолу догӀуна, таллателла. Я по частям разберу, потом соберу. Ас хьуна ответ. Рамзан, разбирать ца дина, жоп лура, со бухьенца. Уьш хӀинца керста динахь хилчи, буддизмехь хилчи, мичахь хилчи, и муха хета хьуна хьайна? Рам, хьо нохчийн хӀуманна тӀера дӀаваьлла ву хьуна уже, хьайна ца гахь, шайн гучуниг бахьа хьуна, Рам. Хьо нохчалла тӀера дӀаваьлла ву хьуна уже. Хьайн нохчийн даго хӀун боху хьоьга, хьан нохчийн даго хӀун хьоьга, марехь зударий мегар бу аьлла хетий хьуна? Дала ша ду, вай вообще зинан герга ма хила ца боху цо? Бах цо, зударий бац, шайн невольничаш, йийсарш боцуш. Зударшций мегар дац боху, йийсаршций мегар ду боху цо иза аят тӀехь. ХӀун мегар ду боху? Рам, хьо вистхуьлуш волчу, микрофон. Хьуна хьанал бу бах уьш, йийсарш буй, тӀаккха хьуна цаьрца меттавала хьанал бина боху ша уьш. Марехь уьш йийсарш балахь, йийсарш бацахь, мегаш дац боху марехь болу зударшна тӀегӀерта. ТӀаккха догӀуна, АллахӀ Дала хьанал динарг догӀуна, хьанал дина ду, хьарам динарг хьарам дина ду догӀуна. ХӀинца на данный момент ас хьуна иштта ответ ло цуьнан догӀуна, ну, цуьнан бух хьажа хьовса деза хьуна. Юха тӀаккха. Рам, Рам, хьо нохчийн хӀуманна тӀера дӀаваьлла ву хьуна, да. Собар де, Исам, хӀара аят дац, хӀокху аято къастош ву нохчий вегий, нохчий воцургий, ахь кху чохь берш кхетал, со кхетал, ахь жоп делла, кхидӀа хьо хьажа мегар ду хьуна, талла мегар ду хьуна, аят ду иза. Дала аьтто бойла цӀехь. Дала мо, иншаллах, собар де, хьо дӀа. Рамзан. Оле ду хьуна. Собар де. Цхьа хӀума дийци ас, Рамзан, хьо ахь тӀелоцур дац всё равно. Суна чохь тахана и хезира, и Саудовский Аравия болу и хьаькамаш бац, Бен Салман, и его шайка-лейка. И Къуръан чуьра цхьа цунах хийца гӀерташ бу бохуш, и 4:24 аят дӀа а доккхуш, и цхьа вай нохчашна ца дезаш долу хӀуманаш дӀа а доккхуш. И цхьа вай иштта коллективный письмо яздина, хӀунда чу дара те цаьрга цхьа? Вай дуьхьа иштта диканиг вай бусулба нахана, нохчийн бусулба нахана, Уьш цхьа аят язде дарий те цара, шаьш дуьстахуш бац, цхьа микрофон дӀаяйийла уьш. Адам, чу ваьллера со дуна, хьоьга хӀума яз ца ло моьтту суна, чохь ца язлой дуна? ХӀа, ца язло. А олуш дерг кху чохь ала? И язлуш хӀоттане дуна, ас и хӀукху талла а теллина дуна, хьуна я ответ лур дара эцна дуна, мегаш дарий? Ахь кху чу ваьлла хьаьжча запись YouTube чохь йогӀу, ас ладугӀур ду, со чохь ца вала. О, суна хьо чохь хилла лаарх дуна, именно хьо дуна, ахьа ма деллий соьга хаттар дуна. Мегаш ду, чохь хилла хьожур ву. Аса суна уже жоп делла, просто хьайна хьажа боху. ТӀаккха хӀинца хьажа ца дуна, хӀинца суна ахь хӀун вердикт ду ахь, суна выносить деш дерг, и ала соьга. Ахь хӀинца со нохчи вац боху ахь? ХӀа, ца ба, ас ца ба, ахь бахи, ахь хьагайтина боху ас, я воций. Хьайн цӀий нохчи хилла, хьайн, сабар де, хьайн цӀий дац иза, хьайн да-нана нохчий долуш. Хила там болуш ву, хьайн хила там болуш вац со, ву боху ас дуна. А? Рамзан, хуьлуьйту вай, хьан хетам бац, и бац нохчий. Уже Ӏаьрбо хетам бу. Сан кхетам Ӏаьрбо балахь дуна, со нохчи ву-кх. Йо, даккха. Кхетам, кхетам. Сабар де, сабар де. Ши чу яло мега? Сабар де, шу хӀун деш ду? Ча шу дуьйш да, да, сайна. Зен, кхо ламаш тӀехь ду. Ламаш тӀехь ду постоянно. Мойр буьйса да. Ира ду кхо постоянно. ما هو زواج ملك اليمين؟ وكيف أن نحصل على ملك؟ ما في شيء اسمه زواج ملك اليمين. ما في شيء اسمه زواج ملك اليمين. في ملك يمين، لكن ليس زواجا. ملك لا يمكن، لا يجوز أن يتزوج الإنسان ملك يمين. Буьйсанаш, денош дӀайош ду, Ӏожалла тӀекхочу баршо. ما في شيء اسمه زواج ملك يمين. في ملك يمين، لكن ليس زواجا. ملك لا يمكن، لا يجوز أن Маршо, шу массерий дона, хаттаран жоп дала хьожа сай ма хуьлу, ахьа дона, но аша дона, са хаттар дона, жоп ца ло аша. Хьоьга ца боху ас, Заил. Заил, хьоьга ца боху ас. Маршо, ахьа хӀинца суна ас аьлларг дой ахьа, я ца до ахьа? Со ма ворхӀ чу веана, соьга со курсе хилийтина. Ай, Заил, хӀун дуьйцуш дуй, Заил, маршош ду, маршо вуй, цо ша дуна, ламаз деш вара боху хӀинца ду. ТӀаккха ас боху дуна, ламаз деш хенахь, дешнарг дешан суна боху, ас кхин хӀума ца боху. Цо ца доьшу суна иза. Ой, цо деш долу ламаз дан гӀерташ ву хьо, хӀун Может, дер ас иза дуна, и ламаз, суна, может, марзлол иза. Суна ца хаьа дуна, ас суна хьан деша мегаш дац иза дуна. Нагахь везан Дела, воккхун Дела. Ткъа дена, нанна, ялсаман вола, со цигахь царах дӀатохалахь боху, сан ламаз деш дийр ма дац. Ва и доӀа дам дуна, им хаза доӀа ма ду. Им дан йиш ю, дан мегаш доӀа ма ду. Ва дена, нанна, ялсаман во а, я Аллах. Со цаьрца мегаш, например, бусалба стаг вала, хьайна дӀаяздина ма дара дан дезаш ду. Оцу маршоно, может, цхьа кхеча. Ва тӀаккха, может, дерг дац дуна, и хьадийца йиш йолуш дуй? Ялсамане элира-кх да-нана, и Мухьаммад пайхамар шен да-нана жоьжахати хӀунда дахийтина? И хаьа. Мубарак. Цунна уже хууш хилла, жоьжахатехь бу, башха ца гатдинера цунна царна. Шуна мичара хаьа жоьжахати боху? Муха ца хаьа? Хьуна дин дан, хьуна дин дойла дела. Пайхамаро ша ца аьлла, мичахь боху да-нана, жоьжахатехь бу уьш. ТӀаккха дуна, дине ца баьхкаш дуна, тӀаккха жоьжахати боху хир бу. Дине уьш муха боху? Уьш пайхамар веана ца хилча цу хенахь. Уьш муха боху динчу? Ну, тӀаккха дуна, Аллах Дала дуна, шен иштта, суна хӀинца ца хаьа, аша со запутать вина конкретно дуна. ХӀай-нах, хӀай. ТӀаккха хьожур ву, ас и гӀуллакх толлур ду. И гӀуллакх дуна, ас толлур ду, иншааллах дуна. Иншалла. Ас и гӀуллакх толлур ду. ДӀахьор ду вайн. Мила, Рам, иншалла, ду деза. Иншалла, ду деза, Дала мукъалахь. Гуш ю видео? А, гуш, гуш ю. Гуш яц, гуш яц. Рамзан, Рамзан, цхьа хӀума алахьа, Дела, массеран хаттаран жоп ло бахьа. Ас Пхьармаца хьоьга цхьа Аллах, я пайхамар ца хаьттира, нисса ши хаттар дара. Хьо хеташ, хьо хезаш вац хьуна, сан ваша, юха ала. Хьан микрофон дӀаяйа, хезар ву. Ас Пхьармаца цхьа Аллахо, пайхамар ву аьлла хӀумма а доцуш, нохчичуьнга санна хоьтту хьоьга, оцу цхьана шина хаттаран жоп ло аьлча, цунна жоп ца дала делира кхуьга, хӀун бахьана дара, яхьа сацийра ву. Пхьармаца дона шорта меттаза хӀумаш дийцира соьга дона, хӀинца цо муьлханиг дара иза дона, ала. ТӀаккха хӀинца шу, тӀаккха хӀинца ахь хьуна ас ответ далле, хьажа маршо дона. Хьайга делла долу вопросан хьоьга ма ца далло ответ дона, хӀокху дечий дона. Дера вокху, дера вокху, Дала мукъалахь ду хьуна деза, я, иншалла, ду хьуна деза, ала ца. Вай, нохчийн маттахь Дала мукъалахь ду иза, Ӏарбо маттахь, иншалла. Дац, дац, нохчийн маттахь Дела, Дела хьахо, Ӏарбо маттахь Аллах хьахош, цу шиннах деза муьлханиг ду. Вай, Аллах дона, нохчийн маттахь Дела ву-кх суна. Дера вац. Суна ву боху ас, хьуна вацахь, суна ву. Хьуна муха хуьлу ца хилча, ма вац хьо просто болтать деш, гула. Не, аса-м ахь хӀинца хьажа ца дона, дика ду, хӀинца ас ахь хьайга делла долу хаттар дона, хӀун суна деш, вац, ешар. Ахь цу шиннах хьайна деза хӀун ду ала, ас олу кхуьга. Ас соьга ший а цхьатерра деза ду боху сайн. Да, да, цхьатерра хуьлуш дац ший. ХӀинца ахь дац боху, ас хьуна ответ делла. Ахь соьга и дац боху, хӀинца ахь суна дац боху иза. Цу шиннах цхьаъ харжа деза. Дала мукъалахь ду деза, иншалла. Цундела боху. Ас церах ца хоржу. Дала мукъалахь, иншалла, суна и цхьаъ ду. Дац де. А юха ду, уха дитта, уха ас делла. Да, иншалла боху, хӀун боху ду, ала. Дала мукъалахь боху. Да, да, Дела языческий буьйху тхо нохчаш олуш хӀума ду. Ва хьала язычникаш болчу хенахь иштта аьлла хир ду цара иза дона. Дала дона. Ну, иштта аьлла, муха аьлла, тхо дайша юкъадаьккхина, тхо дайша юкъадаьккхина хӀума ду, хьо Ӏарбо хӀумаш дуьйцуш ву хьан веана. Ахь тхан дайша боху ахь ду. Вай дайша хӀунда ца олу? Ва, вай дайша, ас муха олу хьо иншалла бохуш, лелаш хилча? Хьан дайша Ӏарбой бу. Не, аса-м дона, ас юха тӀаккха боху хьоьга дона. Аса хьажа, алхьамдулиллах, ду деза, алхьамдулиллах, ду деза, я Далла бу хастам ду деза. Алхьамдулиллах, Далла бу хастам дона. Суна цхьатерра ду-кх юха тӀаккха. Дац де. Вай, хьуна дацахь, суна ду ма боху ас хьоьга. Хьуна и хила йиш ма яц. ХӀокхуьниг, маршо, хӀокхуьниг цхьа хӀинца средний положение ю. Цига дӀакъаьстина а вац, цига дӀакъаьстина а вац, вайх дӀакъаьстина а вац, иза средний положение. Маршо, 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 хьан Делахь дона. Дин долу ламазехь дона. Дешнарг деша суна, ца дешало хьоьга. ХӀун дийшира ахь? ХӀун элира? Бисмилла, это хьайга гӀуллакх цигахь, хӀун ду цигахь особенно? ТӀаккха Наса ду, Фалакъ ду, первый шина бисмилла тӀехь доьшу, аса чӀогӀа деза ду вайн уьш хезна, суна Фалакъ и Наси. ТӀаккха дона, и доьшу ламаз деш ву хьо дона, тӀаккха юха бусалба динах теша вац боху ахь хьо дона. ТӀаккха и муха хуьлу хьан дона, и муха нисло те? Собар де, собар де, собар де. Бусалба динах тешаш ву хьо вуй? Вай, ву де? Бусалба дин, дика ду, дика ду. Бусалба дино дуьне муха ду боху? Кхул хьалха хаьттина аш и соьга дона. Да, собар де, хьуна хаа ма ди, хьо бусалба дина дона луьйш буй, ца теший бохуш, ца болх. Ӏелам саги хьадийцина, шайгара ца дуьйцуш. Ас квадратный ду я треугольный ду, мичахь ду дуьне, муха положение ду? Малх мича буьйду? Вай дуьне горга дац вай, нах, вай. ХӀун дуьйцу, хӀун дуьйцу? Гарур горга. Гой, хьо уже бусалба динчуьра аравелла, тхо поздравляю тебя, брат. Да здравствует клуб кефира. Ма вала, ара ма вала, Рам. Бусалба дино, если и бусалба дино и плоский ду боху хӀара дуьне ду, значит, хӀара плоский ду-кх ду. Дала ду, везачу АллахӀ Дала ду, хӀара дуьне ду, плоский ду боху, значит, хӀара плоский ду-кх ду. Всё, и дӀадаьлла-кх ду. А, цо АллахӀо кхин хӀун боху хаьий, цо ма делахь, цо АллахӀо хӀун боху хаьий, кхин вай цӀахь шариӀат дӀахӀоьттина Нохчийчохь. Хьан тоьхна цхьамма зудийна, хьо хӀун дан дезаш ву ала, шариӀат АллахӀо хӀун аьлла? ХӀун дан деза, чуьра дӀайоьдуш? Суна если и нийса дагадогӀу, ворхӀ стаг, цу семьяра ворхӀ стаг. ДӀавала, саца, дӀавала, хьо мича ву, хьо вообще нохчалла бу, я саг ма ву, ворхӀ стаг. Сайн, примерно. ДӀавала, хьо бусалба дин хьакъ луш вац. Хьо нохчалла боьлхург ву, ма. Дера ву-кх, бусалба да ял боьлхург ву хӀара. Аша алий соьга, хӀа, суна ца хиъна. Ас алий, Рам. Хьо, хьайн зуда йинчу дац, ва, вана, и хьайн зуда йинчун зуда йинчу ван, шен дӀависчарна ваьлла ву-кх шуьца бусалба динехь. Ва соьга дона, соьга дона, слабый дона. Хьан информаци нийса яц хьуна, Рам. Короче, хьоьга хӀума, хьан хӀума дан дезаш вац, ва, ван. Собар, ва, ван, и хьан зуда йинарг вуй, цуьнан зуда йина, ши шиъ чу ван, дӀависчарна ваьлла ву-кх, всё. Бусалба динехь. Хьан Дела, дӀавала, палца. Ас Ай, ай, хьадис къобалдеш ма ву, бусалба динах ца тешаш волуш, соьх приходит еш ву, хьо бусалба дин дойуш вац, вай шуна ца тешаш вину вац. Ай, чохь боху Дала, шу чӀир муха хила еза бу, объяснять деш ду хьуна, хьо бусалба нохчи ву бохуш ма ву. Ахьа, хьан лай, хьо мичара вер суна ца, хьо нохчи лай ца лелий, хьайн лай валахь, и вийча, вогӀа вон цу тега лай ву я. Хьан зуда юй цхьаьна, вода а вуьйли, цуьнан зуда а юй, чу а вуьйли, дӀавужо. ХӀетахь, тӀаккха цхьа маьрша стаг хуьлий, лай хӀун ян динг воцуш, и вийахь, и цунна ваьхьа маьрша стаг ву. Иштта хаза чӀир ю бусалба динехь. И чу вахана дӀавуьжу хьо боху, и вот эс нах ца кхета со дона. Мича чу вахана? Ахь кхин хӀун дийр ду? Хьайн цӀа вуьту цӀа хӀума ца хуьлуш санна. ХӀа. Ну, тӀаккха дона, хӀа, дӀадийкъи-кх. Вайша, хьажал, хӀа, Рам, хьажал. Вайшинна нах, вайшинна цхьа таг ю мотташ, яйтина нах шайн зударий бац. Вайшинна, ну, бовсуча шиъ и вайша дӀаяьлла хӀума хилчи. Нах шайн зударий бовйтар буй вайшинна. Аллах, итахь дона, тӀаккха мел деза ду и хӀума дона. Абади Аллах вогӀу, Аллах вогӀу, цхьа хӀума йита ца боху, зуда е боху, дуьхьал зуда йича, абади Аллахе метта дуьхьал ца хуьлуш. Ва хьоьга обязательно е боху цо иза. Хьуна дона. Цигахь бухахь, не обязательно, хьажал, цигахь бухахь яздина, абади, цигахь бухахь не обязательно аьлла яздина, мех цигахь цхьана. ТӀаккха дона, и эцна лаьцна дона, хатта деза, и нисса дӀа а деш, и нисса цуьнан дона, перевод ю хууш вуй цуьнан дона. ТӀаккха хьо дона, хьожа, хьо хӀинца хьанал ахча а даьккхина, хьожа ца вогӀу, хьо мича вуьйцу? ТӀаккха хӀу ду? Абади, собар де, Рам, собар де. Хьо до теттан, абади, абади, ца цхьа минота. Собар де, Рам, хьажа. Хьайна дойуш ду, дин дац, и цунах цхьа хӀумаш ти вообще чу чохь хӀун ду ца хууш, хӀума а яц, хьайн къоман тӀехула ваьлла догӀу нах бу, лар даа рицкъ доцуш, чохь ца могуш нах болчу. Царна сагӀана дакъа дича, Дала цхьа къинхетам бийр бара, цхьа сагӀана дӀалелаш хилла вай, цхьа сагӀа хьалдой. Вай дайша иштта аьлла, цхьа сагӀана дӀалелаш дой вай, бӀаьргаш дӀа а къовлий, неӀ тухур, къайлаха сагӀа лор, цхьа официально доцуш. Аса хьайн къоман тӀехула ваьлла, цига вуьйцуш вогӀу, и тӀулган го баккха. Иза ди, дан вай. Ох, хьоьга, сагӀа иштта ло дона, правый куьйга дӀалуш долу сагӀа дона, левый куьйгана ма гайта дона. Хьан боху? Аллах ца боху, Аллахо боху. Мича а ду? Ма суна хеза-кх иштта хьан дуьйцуш ду, даккха. Аса хьо нохчийн хӀумаш дуьйцуш вац те? Ой, нохчий гӀиллакхаш юкъадохуш да, нохчий хӀумаш ду-кх уьш даккха. Аса мин хьажа, хьан лай вац, хьан лай вац, и освободить веш, и цхьана сагӀана дӀавалар дика хӀума дуй, дӀа а ца хьоьжуш, освободить веш, освободить веш, освободить веш ву-кх, а Дела шен дуьхьа ду. А пайхамаро шен зудчо лай дӀахьехча, а нийса ца дина. ЙоӀо, то есть, ахь нийса ца дина, ахь йоӀо аьлла, йоӀига аьлла, пайхамарс, ахь нийса ца дина, ахь хьайн ненан хӀоьшшана велла, дӀавала везаш вара и лай, хьуна двойной мел хир бара ма аьлла цо. Вала цо аьлла, маршо. Леха цо ду. ХӀокхо деш долу къамел дац шена хезна бохуш, цуьнан аят еша мегар дарий аса хӀокхунна? Хьажа, ахь дуьйна, например, ахь до перевод еша йоьшуш дуьйна, ахь хьадуьйцург дуьйна, иза нийса ма дац цхьана агӀор дуьйна. Ахь до перевод. Хьо цунах муха кхетаво? Хьехам ма бе ма боху дуьйна. Ваша, хьуна гӀуллакх деш ву и, хьуна гӀуллакх деш. Мила ву Раман, лаахь, проверка йир ю ас. Сура 17, аят 36 дон. Не следуй тому, чего ты не знаешь. Воистину, слух, зрение и сердце, все они будут призваны к ответу. Хьуна аят дон специально Къуръан чохь. Хьо даьккхина ма ду им. Ду, не следуй тому, чего ты не знаешь. Хьайн ца хуучун тӀехӀотта ма лела боху вега. Слуха, зрение, маьрса, дог. Пхьармат, цундела хӀинца аша дуьйна, аша суна бина болу хьехам буй, цо дуьйна, со хӀинца, илла-билла дуьйна, ас хӀинццалц дуьйна, со мало еш Ӏийнехь дуьйна, хӀинца ас и мало дӀа а яьккхина дуьйна, ас массо а хӀума, ас беш болу болх битина, массо а хӀума дитина. Сайн долахь мел йолу хӀума дӀа а йоьхкина, со Къуръан деша. И цуьнан, и ша ма-дарра дӀадеша, ма-дарра цуьнан перевод яа Ӏамо гӀур ву-кх со, иншааллахӀ. Ну, сайн кӀант. Дала мо. И чохь йолу харцо, и чохь йолу харцо нахе дӀавийцарий хьайн, гича иштта доьналла, ас и Къуръан дуй? Ас и Къуръан ша ма-дарра хьадиллина дуьйна, цу тӀехь ма-дарра дӀадуьйцур ду-кх и нахе дуьйна. Цхьа буква, цхьа хьарф. Харцо чохь противоречеш гича хьайна, иштта гацакон хила, вархӀ ма дац. Чохь цхьа харцо яц ма дийцинаш дуьйна, кӀентий, ма дийцинаш цхьа эрна. Собар, собар, раб, хьажа, хьажа, собар де, собар. Раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободную. Цу чохь харцо яц, яц, хьан зудийца, хьан боху, хьан харц дац. Дац. Муха дац, хьажа, ас хьан зуда йина. Хьо ван веана, сан зуда муха ю, нехан йоӀ хӀун бехк бу, цхьа нехан йоӀ ма ю, сан бехк бац. ХӀаъ. Цундела са хилла йолу ощущенеш хьан хилийта дуьйна, иштта. Хьале ма къиза стаг боху Рамзан, ва? Рамзан, Рамзан. СМ. И бусулба дин ма-дарра довза, хьо вообще къиза стаг хилла. Авто аьлча веана вара йо цхьа ши де хьалха. Вара, ас сайн цӀе Рамзан ю ма элира шуьга сразу. Рамзан. Цо йиъ зуда лунаге еза цо, йиъ зуда хилча лунаге еза цо. Любойнаг ду. Хьайн, хьайн. Ма дарра ма хьевелаш, сразу тайма ши от ма дарра, нохчий хьала а вете, нохчий хьаллеччун цунна. Ма да, забар шон рам. Хьо бусулба дин ма даза довза, хьол боьлу стаг хир вац хьо дина. ЧӀир дӀа веача, ворхӀ ве веза бохуш. Ас примерно дуьйна, сайн иштта цхьа хеззаг дара, ас аьлларг дуьйна, сайн примерно дуьйна. Цундела аят ма далийна хьуна, мила Рамзан. ХӀаъ, дика ду, далийна. Ахь далийна долу аят, ахь далийна долу аят, перевод ты на русском языке мне прочитал, поэтому дуьйна. Ас деш меги он, деш меги ас. Муха? Ӏарб матта дешитал, малыш дешал, охчу Ӏарб матта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Кхетарий хьо? Алла реза ву. Алла реза ву. Я Алла, я Раббана, дуьйна, малыш, хьажа дуьйна. Я Алла, я Раббана. Иштта Къуръан деша хууш дуьйна, тӀаккха дуьйна, цуьнан инкарло еш Ӏаш ву хьо вуй дуьйна. Не, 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 инкарло. Дера вац, бусалба дин дӀакхайкхош ву кхай, хьо санна ца хуучу бусалба дин дӀакхайкхош ву, я. И деша деш, и кхета кхеча нах бу хьуна чохь, цундела ма бу хьоьга дуьйцуш дерг, дац, хьо кхетча ахьа а дуьйцуш. Рамзан. كذبت ثمود. كذ، كذ، ذال، كذ، ذ، ذ. كذبت ثمود. الشهر الحرام بالشهر. الله أكبر. Ма хаза доьшу. الشهر. ХӀа, мила ву аша латин къонах? Ну, Къуръан дийцина цхьа. بسم الله الرحمن الرحيم. رحيم. رحيم. بسم الله الرحمن. Микрофон хьаемиш. Ваганде, эцна. ЕГЭ эрце бу комиссия вообще-то. Ва эцна Къуръан деша ма ца хаьа, ну, аш зачем вы? ХӀокху малыш, хьажа дон, малыш, хӀинца и доьшучу хенахь дац дон, до того дон, даг чу дон, цхьа спокойствие. И малыш дешна ерунда дон, хӀокху хьажа мол кхойкуш ву дон, за ладугӀу. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Рамзан, Так, и кто это доказывает? Рамзан, мол кхайкха. Рамзан, ас хьуна деш долу, да, цара аят, цо Ӏарбо маттахь дийшира, ас мегира хьуна да? Кхийтира хьо цо боху? Ца кхийтира. Ӏарбо маттахь, гӀазкхийн маттахь ца кхета хьо, нохчийн маттахь деша хьуна да? Кхетар вуй хьо? Хьовса, ас боху, ас хьоьга боху, со Ӏарбо маттахь ца кхета, со нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь кхета ду. ТӀаккха а ду, ас боху. ХӀинца, мотт бац, бац. Ас ду. Свободный, рам. Перевод елуш мотт бац, Ӏарбо мотт бац. Перевод елуш бу, и дословно, и ма-дарра перевод. Дословно, дуьнен тӀехь бу, любой мотт бу перевод елуш, ма дийца хац. И дословно перевод дина ду, и суна и разложить дина по частям ду, каждый цу юкъера. Ахь суна объяснить да дуна, тӀаккха ду. Хьаверза, хьаверза. Бен Салман и Путинан переводчикаш бу, свободен. Бен Салманс бохуш дерг Путинан ма-дарра хууш дац, дац цунна переводчик, перевод. Ма бу цу Путинан хууш дерг, ца хууш дерг дон, ма вийца Путин дон, кто такой Путин? И ма вийца. Ну, любой переводчик вуьйцу, аса дословно перевод. Абсолютно дон, кӀезиг бала бу, цуьнан царний дон. Свобода, Путин луьйш вац халифа. Бала бац, дон, кӀезиг бала бац, сайн кара. Путин ладугӀа. Эц аят юкъахь шиъ могӀа бе бац, хьайн ца хуучу хӀуманна тӀехӀоттий ма лела боху хьоьга. И слух юй хьан, иза бӀаьрса, дог а дуй, уьш жоьпе озор долуш ду боху. Со кхетта, я понял. Со кхета ма кхетта. Хьо хьайн ца хууш долу хӀума дац, и хьайна хезна, и бакъ ду бохуш. ТӀехӀоьттина лелаш ву, Аллахо бохуш дерг ладугӀуш вац хьо, я ваша ца веш хьо цунна, хӀун ду хьан? Дукха чӀогӀа веш дон, со хӀунда ца веш ву, цхьа хӀун дуьйцу дийца дон. Суна хезна, и дуьйцуш хезна, цхьамма бахара бохуш, цхьа и хӀума шуна дуьйцу, Аллах кхера ца кхоьру. КӀентий, хӀинца аша суна дуккха а дуна, хьадийш а десна. ХӀинца ас Дала мукъалахь сайн цу, суна цхьадерш, может быть, я не помню дуна, сайн дагадогӀуш дерг, хӀинца и самый главныйнаш дуна, я посмотрю, хьожур ву Дала мукъалахь дуна, сайн цуьнан хӀун хаа хьожур ву со дуна. ХӀинца со телефон зарядка дӀайолуш ю дуна, хӀинца вай Ӏадика йийр ю. Хьо нийса хилла чу къинтӀера довла эр дуй тхуна, иштта нахана хьаьжча? ХӀа? Ва шу къинтӀера дакъа со ву, шу сий тӀе кхийдина, я шуьга цхьаъ дийцина ас, хӀун дина ас шуна? Иштта нах цхьа къийса а велла, хьо харц хилча, Дела хӀокхахь со харц хилла, шу къинтӀера довла, шу бакъ хилла. Если со хьа, ас хьажа маршо дуна, если же дуна, со хьа сий тӀе кхойдина. Ас хьуна цхьа ала аьлла, я ден, я нан, кхи, ас хьоьга ала аьлла, хӀума динехь дуна. Сий тӀе кховдор, са сий тӀе кховдор ма дац, шен сий тӀе кхойдуш вуй. Кхета шен нана хӀумма а ца хета цунна, и таг боьрша яц. Хьажал а дуна, цундела ахьа хӀинца вуьйцучуьнга до пхьар мотт ву хьуна. Вот и ву ахьа вуьйцучуьнга дуна. Со вац дона. Ас и тайпа дош дона. Аьлла дац цхьаллиг цхьана дега дона. Я тӀаьхьаша, я хьалха я да, я дуьхьал дӀахӀоьттина дона. Соьга ала лур дац дона. Цунна чу детташ бу, цунна чу детташ бу, бусалба нах бу, чу боху. Муха? Чу боху, и цара дуьйцуш долу буй хабаршна, пайхамарс ца дийцина, цара дуьйцуш дерг ца хезна. Муьлхачара дуьйцуш дара иза, хӀун бохура цара? Бусалба нах, цӀена бусалба нах хуьлу. ХӀаъ, цара, хӀун ден детташ бара уьш? Вай, нана, де вообще полный вай нохчи къам, шу нохчи хӀу ю, шайн нохчалла цхьана метте валлиш бохуш, хьуна ца хезна уьш веана? ХӀинца и къамел динарг вуй дона, например, боху ас, хӀинца сой вуьцу. ХӀо метте дӀа а хӀоьттина, цо нис, эцнах цхьа дош соьга хьаьжча дона, со таг борша вац цунна йоккхера шен шин кога тӀехь дӀагӀур валахь дона. И мила валахь дона. Цундела боху, телефон чохь нехан сий тӀе кховда ма ца ло, хьо хьайн сий тӀе кхойчу, хьо нехан сий тӀе кхойчу вац. ХӀета, хӀунда аьлча хьайн нана Порматтан объяснить дин и гӀукху дона. Ма хьийзаве, ма хьийзаве, маршо, нохчи ву. Просто дин ца дойсу цунна. Шен дин довза дац, со чохь минутан со ца ролуш вац. Ма хьийзаве. ЛадогӀаш? Маршо, цхьа хаттар хьайга соьга. Маршо, пайхамаре да-нана жужа. Солт цунах вистхила, вала. Солт вистхила. ХӀунда дуьйцуш ду иша, жуьжа эр дарий ас соьга? Дела, цо шега хаьттича аьлларг ду-кх, кхин даккхий хӀумаш, суна ца пайхамаре хьан да-нана янгахь даьлча, они в огне аьлла цо, богуш бара иза. Рав, ахьа эр дарий, хӀунда боьдуш бу жуьжа? Рам, мо, Мело, ахьа эр дарий, уьш хӀунда боьдуш бу жуьжа? Ва соьга хоьттуш ву хьо и ду? Ас цуьнга хаьттара цо. Ахьа эр дарий тӀаккха? Ва ас хьайга хӀун эр ду аьлла хета хьо дона? Ас сайн кхул хьалха сайн ца хаьа ма боху шуьга дона. Юха соьга ма хотту, гӀовший иштта хӀума хаттийша шо меттахь, до Къуръан де. Ас цуьнга хаьттара, ас цуьнга хаьттара, цо шена ца хаьа иштта, цо ша аьлла боху, шу чу гӀурба аьлла дера, хӀунда цхьа хаа меттахь лера сан бехк ма билла. Цо аьлла, цо просто так дона, хазахеташ, иштта аьлла хир дац иза дона. Цо аьлла иза, значит, уьш вогне хир бу-кх уьш цо бохахь. ХӀунда хир бу ца кхеташ, бахьа сан, хӀунда хир бу? Со ца кхета, со ца кхета, а хӀинца дерш хаттар дуй, со ца кхета хӀума, потому что, как бы, Мухьаммад цу хенахь, Мухьаммад цу хенахь ваьза ма вуй, как пророк. Оцу хенахь дона, и вайн ца хаьа. Значит, кху цул хьалха веана волу собар де, собар де, а уже жоп ца дала, цо боху ца дина цара даккха. Ца соьга жоп дала. Цу хенахь, как бы, мушрикаш хила бу цигахь, цхьа пророк хила вац. Ва муха пророк хила вац? Дика ду, дика ду тӀаккха. Ва иштта вац цигахь пророк хила вац, тӀаккха кхеран, как бы, бехк ца хуьлу-кх. И тем более Мухьаммада дайца Абдулла хӀунда ю вообще, оцунах ца кхета со, цул массо а хӀуманах чӀогӀа. Хьовсийша, Аллах, цуьнца муха ду? ЛадогӀийша, хьовсийша, бусалба дин а дона. Адам-пайхамар тӀера, Ӏалайхиссалам, хьадогӀуш ду бусалба дин дона. Например, дона. ТӀаккха и бусалба дин дона, и бусалба дин дона, цу чохь ца хилларг, и мила валахь дона, и жоьжахати вахана тӀаккха дона. Адамс ламаз деш хилий, Адамс, Ӏийсас, Мусас, мел бу уьш цигахь? Ламаз деш хилий цара? Суна ца хаьа, суна ца хаьа, брат, суна хаьа ма ца хаьа. Пайхамарс деана дац ламаз, цара ламаз муха до, хӀинца тӀаьхьа ривайтина, пайхамарс юкъа даьккхина дац? Пайхамарс до, пайхамарс дина ламаз до, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А тӀаккха до, дӀабахана уже беллачара ламаз дина хир дуй? А? Оцун хаттар тӀера, оцун хаттар тӀера дӀадахара шу и цхьа тема яра оцу юкъе. Раб Аллаха муха хуьлу, Раб Аллаха муха хуьлу, алай? Да, иза чӀогӀа открытый вопрос. Раб Аллаха, Абдулла цӀе, хӀинца пайхамарс, шен Дела вай ша деш ду-кх дона. Де Аллах лайш ду-кх вай ша деш дона. Дер вац со. Вай, а, мила вац? Собар де, мила вац? Собар де, собар де, собар де, цкъа и лайш боху, дац, и цӀе ю цунна иштта, Абдулла. Раб Аллаха. То есть Мухаммад валале уже Аллах как бы раб хилла-кх иза. Вай ша деш ду-кх, Аллах лайш ду-кх, например. Дела вазвар, да? ХӀокху хьажа. Со му? ХӀокху хьажа. ХӀокху хьажа. Цхьа пайхамар ца хилла, Мухаммад пайхамар веана, тӀаккха бен хиъна дац бо. ТӀаккха хӀунда хьажи цӀа воьдуш ву? Хьажи цӀа вахча хӀун дийр ду хаьий хьуна, хӀун дан деза хаьий хьуна? ИбрахӀим пайхамар хилла волу меттиг, цунна ши ракаӀат суннат ламаз дан деза. ИбрахӀим пайхамар вуй, цо лелийна йолу ритуал юй, просто до уьйра, умра доьдуш вала, эцу дӀасабеда лела веза хьо. ТӀаккха со ца кхета цунах. ХӀокху хьан пайхамар хуьлара веана, догахь цхьа а вацара, цундела жоьжахати чу гӀур бу уьш аьлла бу. Уггар чӀогӀа ритуал хьажи цӀа деш дерг ИбрахӀим пайхамаран хӀуманаш ду лелош. Цунах ца кхетта боху эсна сой. Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ворхӀ стигала тӀе хьала ца вуьгу Аллах Дала? Не, и ца дуьйцу ас, и ца дуьйцу ас. Цо цунна иштта хьала а вуьгу, хьала а вуьгу. Цо цунна хьала а вуьгу, цунна Ӏамийнаш дона, цо хӀара а де, важа а де, цо Ӏамийнаш дона, юха вайга хьа ца дийцина цо? Рамзан, Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар, цаьрца ларам буй, Ӏалайхиссалам? Валла, валла, Ӏазамбор бу-кх ба болуш ма. ТӀаккха хьажа, хӀинца уьш цхьана источникера баьхкина буй уьш, цхьана Делера знание яхьаш баьхкина буй уьш? Бу. ТӀаккха церан хӀунда дац вайчарех тера ламаш? Хьажа, царна шай тептарш хилла церан яздина. Муха шай долуш, массеран шай долуш муха хилла, цхьана источникера. Хьажа, хьан цӀе хӀун ю? Аксакал ву. Ма ала, вац со аксакал ду, хьо индиец ву хьо ду. Хьан цӀе хӀун ю ала? Аксакал ву ца боху аса. Адо Америке дийча хилла-кх аксакалш дӀасадон. Хьо нохчи интернет чу аксакал ву-кх со, аксакал ала. Нохчи ву йо? Папуаси мотт-м бац аса буьйцург. Нохчи вуй? Свободный Ӏис ву де, аьлла цунах, Ӏис ву де. Иштта мегаш ву. Сарда кӀанте, со цуьнга хоттуш ву. Хьо нохчи вуй? Ву дера со-м нохчи. Хьо нохчи мотт буьйцу. Свободный аксакал. Асадулла. Отвечу, мало, суна ало. Рам, собар де цхьа минута. Аксакал, хӀокхунна дуьхьара аравалац, Асадуллах язде хьан цӀе, нохчех ву. Сайфуллах ву-кх со, хорошо. Хьажа, Сайфулла. Нохчи ву йо. Дика ду хӀинца хӀокху Сайфуллан ответ дала воллуш со. Хьажа, Нохчи цӀе ю. Нохчи цӀе ю. Хьан цӀе Рам ю, ала соьга. Хьан цӀе Рам ю? Сан цӀе Рамзан ю, ас чуьга Рамзан ю ма баьхха сан цӀе. Нах а битахь Ӏад дац. Ас сайн цӀе Рамзан. Дика ду, Сайфулла, нохчи вуй та, Сайфулла цӀе хуьлуш, нохчи хуьлий? А? Сайфулла цӀе хуьлуш, нохчи хуьлий? Вай Сайфулла цӀеш тохкуш Ӏаш бац вай нах. Нохчи цӀе ю. Хьажа, хьажа, и Рамзан цӀе ю, и Рамзан цӀе, и вообще коверкати язычникаш бац, церан йохкуш цӀе ю, Рамадан ву. ХӀинчул тӀе Рамадан ву, до Абдулатипов ву, и сан церан нийса йохку, вайчара до коверкати еш ю иза, язычник Рамзан. Сан цӀе, сан ник ца хьехаеш дац ас хьайга дуьйцучун, просто ойла е. Уьш цхьана источникера хьабаьхкина хилча, цара разные писания хиъна муха хуьлу нахана? Хьуна жоп дала гӀерташ воллуш ма ву со, сайн ма хуьлу. Церан массеран шай-шай тептарш хилла. ХӀора тобанна дуьйна. Хьан веана волу дуьйна, пайхамар, оцу пайхамар ву дуьйна, иштта хьовсийша, хӀара тептар ду, хӀокху АллахӀ Дала хӀара де боху вайга аьлча дуьйна, цхьа нах царна цуьнан тӀаьхьа хӀуттуш хилла, например, дуьйна. Юха и дуьйна, хӀокху дуьнен чуьра дӀакхелхина делахь, я Ӏийса пайхамар-м, Ӏалайхиссалам, кхелхина а вац дуьйна. И дӀавигина ву. Цо яздайтина долу тептар дуьйна, хӀокхара шайна хазахетарг хьаоьцу, шайна хаза ца хетарг дӀадоккхуш дона. Иштта догӀина, тӀаккха дона, Дала. Ну, Аллахьан хи ай, иштта хир дуй ха, массо а хаа хууш Ӏаш ма вай иза-м дона. Ши чу ялор дӀадаккхар, и дуьйцу ахь, нохча ши чу а ца яло, ваша велча, вешан зуда ца вига. Последний, иштта ма дара ца леладо нохча. Последний, ой, дера леладо, хӀо метте чохь цхьаъ вара дона, шен дедас дона, шен ши чу ялийнера бохуш, чохь суна ца хаьа муьлханиг вара дона, тӀаккха. Вай лелош. Шен тайпана ца яккхий еза цо. Вот. Ас аьлла цуьнга иза, Мерора маршо. ХӀинца ас и лелийча, хӀумма нормально хеташ Ӏаш ву хӀинца ас и. ХӀаъ, дика ду, ладогӀа. Ара, давара, хӀун ши чу ялийна да, ас хьуна ра тӀехь дуй хьажа хаьттина хьуна. А, ба нормально хийци хьуна. Хаьттина ца хаьттина ца хаьа суна. Ахь соьга дона, хьай дона, дедас дона, шен ши чу ялийна аьлла, ахь соьга дона. Я не знаю. Да, нормально ду хьуна, дуй? Со пуьчу буч вац. Аллар тӀехь вай, хьо вуй аьлла, даже. Цец ца велира хьо да. Заил, царна юкъ ма гӀерта. Ахь селхана аьлларг аьлла. Ас аьлларг дуьйцуш ма вай, хӀокху вахийна. Цундела бо. Ца ялийна, ца ялийна, цкъа ялор яц хьуна. Ялийна аьлла ахь соьга дона. Ца ялийна, цкъа ялор яц хьуна. Хьуна мегаш хиларх, тхуна ца меги. Хьажа, хьо нохчи вуй тӀаккха, ала ахь дона. Нохчи вуй хьо? Къоста даьлча нохчий хьалле ца кхарчу, уьш бусул, бусул, хьа боху, цхьа а отта ма дера, тӀаккха нохчий хьала а латий, чош шира а хӀиттий, чу ма гӀерчу. Со уггар хьалха бусал бу, нохчий ву, бо ас чуьг ду. Ахь аьлла селхана дона, Хьо дуьнен тӀе волчу бусал боро. И ахь соьга хьаьлла ду, а там я не знаю. Хьо дуьнен тӀе волчу бусал боро, нохчи боро. Маца боху ахь? Хьо дуьнен тӀе волчу дуьйна бусал боро. Хьажа, аксакал дона, ахь делла долу хаттар дуй дона, и вообще цхьа хӀума доцу-м хета цхьа вежаршна ду. Аксакаллиг хӀун бу, ас со ца кхета, аксакалас хаттар деллера. ХӀун аьлла хета хьуна? Ахь соьга хаттар делла, соьга жоп ца долуьйту, юха-юха шайн хаттарш юккъуьйш, ас хӀара аьллера. КъинтӀера долу со, со юкъара аьллера, со аскарш дуьйш, хӀу цундела дӀа юкъара волу со шайн дисту. Маршо. Хеш ву йо? Аксакаллиг вистхила, хьуна дистхила. Ахь дона, ахь со вообще дона, ахь со конкретно дог етӀош, ахь со давление хьалаьккхина уже дона. Давление, ахь хьо чохь мел волчунна яьккхина, я бусалба воцуш, я нохчий воцуш, хьо вообще мила ву ца хууш, хьайра ду аьлла кхатта. Вай, ас шуьга со бусалба ву бо дона. Делахь со грамотный вац аьлла ас шуьга сразу. Сразу. Цигахь грамотность еш ма яц. Ну, со грамотный хир ву, иншааллах, ну. Рамзан, вай 21 векехь дехаш ма ду хьо, грамотный хила везаш ма вац, хӀинца хьуна церан шай исламский сайташ ма ю хьуна, достоверный перевод деш сразу. Мы в 21 веке живём. Цундела дона, хьажал, аксакал, цундела ас хӀун дийр ду, хьа? Церан переводчик Ӏадуьтур ю ас дона. Ас айса сайна Ӏамор ду. Хьо уже 34 шо долуш къанвелла таг ву. Дац, тебе уже хьан йисан хан яц, Ӏарби мотт Ӏамина, и дин довза хьуна вообще дац, цуьнан 10% Ӏамо хан тӀера яц. Современные технологии шо гораздо проще. Зачем идти пешком, когда можно ехать? Ма чӀогӀа дин дуй, дуй, а, дона. Иштта всю жизнь дона, хьо велла дӀаваллалц Ӏамо ду-кх иза дона. Ӏамочу нах дац, эс переводчик Ӏамо. Простой хӀума ма дац иза дона, тӀаккха хаьий шуна. Рав, ас цхьа момент алий вай. Рав, Рав, цхьа момент алий тахьа. Ахьа гӀазкхи маттара до Google чу ца яздо, кема хьан динера аьлча. И чохь хьуна карор ду хьуна бусалба наха дина аьлла. А английский маттара чу ца яздо, шайн сурт долу, шайн цӀераш йолу, шайн год рождения йолу, ши ваша американский, ши ваша дӀахӀуттур хьуна чохь кема дина. Иштта положение ю-кх эцна. Google церан ма ю дона. Google церан ю, тӀаккха цара шайна луург эцна чу яздийр ду. Это их они создавали. Ас хьоьга Google ца юьйцу, ас хьоьга церан шайн исламский сайт юьйцу, который проверяют их, церан Ӏелам нах бу бохуш буй, цара проверка еш. Ой, ша дика достоверный перевод шу цига еш. Хьажа, аксакал, бусалбачу наха дона, дукха хӀума юкъадаьккхина дона, например, дона, операционный скальпель яьккхина, цергаш дӀаеш хилла, цу хенахь бусалбачу наха, хӀо метта Европехь дона, зубодёржаш хилла, цергаш Туьйранаш дуьйцуш, хьо бух болуш, хьо церан бух балуш, уьш египтянаш, уьш египтянаш бу, уьш муьлш, уьш Ӏарбо боцуш, ша берш буй цхьа буьйцуш берш, ма дийца хьайгара хӀумаш. Математик, алгебра, даже математик, индус, индус, компас даже первый индус, индус. Истори ца йойзу, ма дийца хьайн, ца вуг, ма дийца. Истори ца йойзу, хьуна дин ца дойзу. Арабские страны шаьш завоевать йинчу хенахь, цара йина йолу научное открытие шайга шайна присваивать йина. Любой империно деш хилла дуй. Римский импери дӀагӀуттучу хенахь, цо дина иза. Присваивать боху соьга. Любой завоеватель, он приходит на какую-то территорию и присваивает всё, что есть на этой территории. Культурное достояние, научное достояние. Ша долу хӀума присвоить деш ду цара. ТӀаккха цара дина кхин присвоить ду. Рамзан. Рамзан. Цара открытиш йина ма ала, уьш цхьа открытиш йина нах бац уьш. Уьш цхьа открытиш еш, уьш хьекъал долуш нах хилларе цара. Тахана йийр ма яри открытиш. Ты посмотри, они до сих пор в 7 веке. Хьажа, хӀинца дона, хӀинца до ахчанах Ӏеха а белла дона, бойда дийлаш бу и нах дона, церан участь, я не знаю, церан муха хир ю. Ахчанах Ӏеха а белла дона, до бедный странашкара дона, бусалба нах дона, и пекъарш дона, баца а беш дона, эца 45 градус, 50 градус, эца йовхонехь. Со хилла цигахь дона, со цигахь хилла ма хилла. Ас инкассатор болх бина, эца Дубайхь дона. Я это всё видел, дона. Уьш муха Ӏаш бу хаьа суна, дона. Уьш пайда боцу нах буй хаьа суна, дона. Делахь а, хӀинца иштта бу-кх уьш, дона. Уьш иштта хила безаш бацара уьш, дона. Хьуьлла цхьа левый нах болуш санна хета хьуна, кхетий, кху чохь болу нах дин дойуш нах бу хьуна, медресеш яьхна нах бу хьуна, цигахь дешна нах бу хьуна. ТӀаккха балахь дона, шай, тӀаккха АллахӀ цхьаъ веш, ма пайхамар бакъ веш, тӀаккха шай. А хӀунда ца Ӏаш? Аш къобал деш бо я? Хьажал, Рамзан, Рамзан. И дин Ӏама дин, и дойза дойзна бе, просто так, короче, и дин ма дац. Я со кху Европехь ву, дискотекаш, клубаш чухула, ни разу со иштта лелла а вац хьуна цу чухула. Я лелаш вац хьуна, хӀунда аьлча сан нохчалла мне это не позволяет, дуй. И цхьа, хӀу олу цунах, дегӀан лаамаш дуьхьа дитина дац хьуна. Европехь мичахь ву? ТӀеӀитта хьо волчохь ву хьуна со. ХӀу ю яра, иштта хӀумашна тӀеӀитта ваьлла хуьлий разный кеп-кепараш цхьа. Аяч, не аяч. Сайга цхьанно дас лар тӀехь жоп ца делча, дукха хиттан, лийхан массо а меттахь. Цхьанно дас лар тӀехь жопаш ца ло хаттаршна, дуй. Цундела пока что сторонку ваьлла Ӏаш ву со, дуй. ХӀунда аьлча уже кхетта-кх со, и хӀу ду. Хьо сторонку ваьлла Ӏашнехь дуна, хьо Ӏожалла тӀекхачахь хӀу дийр ду ахь, малаш ду? Ва цундела хан, и бакъ доций со кхетта волу хан, сторонку ма ваьлла со, Рамзан. Хьажа, плюс ду. На, хаьа ахь хьо мича ваьлла? Не, и ма дийца, бита, да, на, ма бийца. Ма бийца, да, на. Уьш ма бехк ма биллаш, малаш, Рамзан, а чохь куьч баьхкира иза, бехк ма баха, иза алхийца суна стоматологаш бац, уьш арбо бой элира тӀаккха. Египетский мумиш яц, мумифицировать, ну, 2700 лет до нашей эры. Пломбанаш, масташ йохуш, багахь дашо цергаш йохуш, стоматологи хилла египтянаш, кхуьйцу. Хьажа, тӀаккха соьга Египтера хьадеана ду ца элира иза? Ахь бусалба нахана бара. ТӀаккха ладогӀийша, ас дона Египтера хьадеана ду ца элира шуьга иза дона? Я, бусалба нах. ТӀаккха дона, тӀаккха цу хенахь бусалба нах ца хилла. Ас боху шуьга дона, бусалба дин дона, Адам пайхамар, алейхиссалам, цхьа психолог, психиатр, цхьа войза шуна. Рамзан. Рамзан. Хьо вуй, хьо мегаш ву-кх суна, хьо психиатр ду. Рамзан, фараонаш бусалба ца хилла. Хаьа суна, фараонаш бусалба ца хиллий, хаьа суна дона. Делахь дона, цигахь бусалба нах хилла-кх цигахь Ӏаш дона. Ца, и шаьш бусалба. 2700 лет бусалба дин юкъадаьлла, 1400 лет. Алейхиссалам, Муса пайхамар хилла зама ю-кх иза дона, фараон волу зама дона. Йо, фараонар до, уьш хилла бу, рабстве хилла бу, а вуй за Муса пайхамар, амма рабстве хилла уьш. Муса пайхамар хилли хилла бу фараонаш. ЛадогӀаш, Муса пайхамар дона, шен тоба эцна дона, хин юкъ йолаваьлла дона, вада ца ведда фараонах. Юха фараон. Ладно, Хелаш вуйна ведда, тӀаккха хӀинца Англехь дона, охьадиллина долчун дагадогӀу гуш дац шуна дона. Хе, суна шу хеш дац шуна. Кенти, суна шу хӀинца хеш, ца жим чӀогӀа дисталин. Стоматология. А хьо бусулба нах йина боху, шу седьмой векехь хилла, харц луьйш ву аьлла, хьо оьцу ву со чохь болу нахана. ДагадогӀу чу цхьа хаттар далийтийша. Дубай инкассатор боху муха бийр бу, иза Ӏарбо мотт ца хаьаш, хууш цхьа вуй? Английский хаьаш хир ма бу. Хьажа, ладогӀа, ас Дубай инкассатор болх бина дона. Суна цига дӀавоьдучу английский мотт ца хаьара дона. Ну, со цига вахара, хӀунда аьлча со цига кхайкхина дера, хӀара болх бу, хьо вогӀу аьлча, со вогӀу аьлла дона. Самолёт чу хиъна дӀа а вахана дона. Цигахь и болх бина, сайна и дона, цхьа 10-15 дош Ӏама а дина, нисса сайна и оьшург дона. Эцу дешнаш царна чекхвуьйлуш дона. Ас, хӀинца, например, хӀинца Германехь ву со дона, суна немцо мотт иштта ца хаьа дона, делахь сайна оьшург Ӏамма суна дона. Немцо маттахь. ХӀокхахь ма вой со иштта болх беш немцошца царний дона Ӏаш. Соьга дона тӀе а кхайкхина дона, соьга метте тӀе а кхайкхина дона, хӀо меттера хӀара Bundesamt ю цига тӀе а кхайкхина дона, хьажал хӀо метте хӀара паспорт ду, хӀокху тӀе хьан цӀе, фамили язйо. Ахьа Израиль признать йой аьлча, ас Израиль признать ца йо, ас Палестина йо признать аьлла. И паспорт Ӏад а дитина дона, юханехьа со чу хьавоьду ву со дона. Кхеташ дуй шу? Нийса хӀума дац, хьуна хьан динарг ца вош. ХӀа? Ас динарг нийса. Нийса. Нийса ду. ЧӀогӀа нийса ду, Аллах реза хуьлда. Ас динарг нийса хӀума ду. А хӀун дича нийса хир дара аьлла, ас и паспорт хьаэццехьара дона, тӀаккха дона, вара со предатель. Ну, со предатель вац, ас ца вуьту, ца дина. Предатель чего ву хьо, ваша? Предатель кого, чего? Предатель дона, сайн бусулба нах предать бо-кх ас дона. Хьажа, сайн бусалба йижарий, вежарий. Вай бомбить, хьажал, селхана вай бомбить дечу хенахь, Ельцинан ОБШ йохуш, короче, хьаеана йолу церан Арафат боху хӀума, юха цул тӀаьхьа Хамаси начальник бари, цара аьлла долу, проблема, собар делахь, проблема чеченских сепаратистов, внутреннее дело России бохуш. Собар деш, собар деш, Делан дуьхьа собар де. ХӀун ю яра, и Сауди Араби, короче, Россин гӀо деш вай, бомбить деш. Сауди Арабис гӀо дина, кхечара гӀо дина царна. Ӏарба пачхьалкхаш Россияций яра хьуна. Мичахь ду хьан бусулба уммат вай дойучу хенахь, хьо сийна предатель хуьлу? Хьайца бала кхеччо, ехкел хӀумаш ма ю уьш, сан ваша. Хьажал, малыш. Хезон, хезон. Малыш, хӀинца суна хезира ахь аьлларг дона. Малыш. Эцер хьаькамаш буй, цара дона, хӀокхаьргара шайна цхьа герз дезаш, кхин дезаш цара дона, хӀокхарна дона, мотт хьекхарх дона, поддез хьекхарх дона. До бугӀа йо, народ, церан бехк бац. Ахь паспорт дитинчеран халиф вуй, и хӀун деш ву хьажал, хьо церан лай хила лелаш ву, уьш хӀун деш бу, ладугӀу. Хьенан лай хилла боху? А, соьга ца вало, ца вац. И кӀант принять вайш дона, вистхила. Кондит, эрна сан заряд дӀайоккхуш ду шуна, суна цо дуьйцу, цо вообще суна хай, ечу цхьа паро. Видео хьажа, хьо гойтуш ма ю, маршо видео. О, метта, сан суна гуш дац, просто. А микрофон дӀаяйа? ДӀаяйчи гуш яц. А, маршо гуш яц, суна. Бисанчан гой. Ца гуш яцара иза. Шун цхьа видео дина яц хьуна чу веча. Маршо. ХӀара иццахь сан телефон дӀайовна, нийса 1% ю сан кхунна, кхин а яц дона. Ма хӀиттийна ши видеош ду. Ас бохуш юг дона, эцар дона, церан хьаькамаш хьокху хьа а оьхуш дона, хӀокху аьлчи эц. Ельцин вовчу хьа а оьхуш дона, цара шайна автомат лур яцара те бохуш, цара йина йолу къамелаш дона, суна хаьа. Ну, до бухахь йолу народ дуй, церан бехк бац иза до. И цигара народ дона, вайна доӀанаш деш Ӏийна бу. Цигара. Бухара народ. И ба, Массам митингина цигахь, массам вовшахкхетта митингина нохчий ма байта аьлла тӀом болчу. Посольство хьалха а бахана, массам Маршо, маршо, ма еса, заряд дӀа ма яхьа, посольство хьалха уьш бохлур бац, хӀунда аьлча уьш шаьш бан оккупаци Ӏийна нах бу. Каждый день бай а бу. Посольство, это Палестина, российский посольство хьалха а бахана митинг йиний цхьаммо. Российский посольство хьалха уьш бохлур бац, хӀунда аьлча дона, уьш цигахь под оккупацией буй ма хаьа вайна, хаьий. Палестинчу муха бу, Ясир Арафат хьаваьлла, Уьш под оккупацией хилча тӀаккха Израиль хӀунда гӀоьттина вайна тӀе? Шозза Конгресс США юй цига чохь, и нах тхо цаьрца цхьаьна цхьана махкахь даьхна ду. Уьш бандиташ бац, уьш террористаш бац, уьш экстремисташ бац, сацабе и тӀом тӀехӀитта царна аьлла. И жуьгтий хӀунда гӀиттина вайна тӀе тӀаккха? Иза дийцам хууш дац, ну, бехкам белуш, 6 миллион палестинец ву хӀокху Европе Ӏаш. Представь, дойш, кхоалгӀа поколение ю церан, хӀетте беженцаш бу уьш признать бина, даже дедушка беженец уьш хьавеана волу, внук тӀехь беженец признать вина, гражданство елла шен, церан йолу дона, крутой статус йолуш цхьа беженец вац хӀокху Европехь. Цхьана митингехь, ма-аллара, цхьа митинг йиний цара, оцу гӀазкхийн посольство хьалха, цхьа хӀума ца дина иза наха, цхьа доӀа ца дина цара, шайн дика хабар ду иза до, Иорданехь школехь до нохчий бераш дина долу доӀа чу кхоьссина, и дӀасакхойкхуш бара палестинчу дина бохуш, дика пуьташ бу, и цхьа шира адам бохуш, цхьа дурачок вара кху чу вогӀуш. Цхьа Ӏовдал хабар дуьйцуш. ХӀара цуьнан ваша ву ала мегар долуш, оццул цхьатерра вара ши таг, со кхеташ вацара вай, кхо сахьт цо хан яйра ву тагана. Цу жуьгташ дац и палестинаш, и цхьа пикет я бохку аьлла, иштта нохчашна дац, тӀехӀитта дохку шаьш аьлла. Просто цара къа динехьара и дуй, йо, дуьненна дӀагойтуш дуй, цаьрга пикет йойтур йолуш бара-кх уьш. Куьг уьйгуш волу хӀара Тимур боху хӀокхунна доттагӀа ву, 100% хӀинца. Иштта Ӏовдал хабар дуьйцур ду шуна цо, в лучшем случае, или йо чохь дени-нани аьлла, аравелла хӀинца. Хьаллакве бохуш вара и ши зарядка дӀаяьлла, цундела вистхилла чу вайти. Эй, кӀентий, доӀа дан мегий аса, жима беркате хилийтара эфир? Дела, мега доӀа де ма вуй. ЦӀа далахь, и доӀа далле олас. И первый образ этого скальпеля изобрёл Гиппократ. Древний Рим. Древнегреческий, короче. Греция, то есть, Рим аьлча. Бусулба хила ца гӀоле, Рамзану хьадийцара. И бусулба хила, цӀена бусулба. Али Гиппократ хила цуьнан цӀе. Абу Гиппократ. Так, хӀинца вай доӀа дийр ду. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت. آمين. فإنك تقضي ولا يقضى عليك. آمين. إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. آمين. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الفاتحة. Огонь. Беркате дӀагӀур ю шуна. Огонь. Мас устазан дӀасакхуссу вай. Добрый день, добрый. Маршо. ХӀинца чохь дуккха ладугӀуш Ӏаш кхаа сахьтехь. Иза накъост цхьа кепара и муьлхачу динехь ву, и хӀун лелош ву, ша хӀун до, ша мичахь ву, цхьа а хӀума хууш вац кхин стаг. И муьлхачу динехь вара те, хаьий шуна? СМ, и хаа гӀерташ а вац цхьа а хӀума, он просто среднестатистический, да, мусульманин, иштта по течению вахьа ву-кх. В берегах уютней бохуш. Аксака, хӀара видео гой, хьажалахь, хьан дешнашна подтверждение йоккху. Шайгара хӀумаш дуьйцу ма волу, хьо кхера ца волу, цара бала бу. Жовхарца жуьгташ лаьцна, нисса къамел. Израило хӀара тӀом дӀаболалушехь, тӀом сацабе. İsrail savaş başlar başlamaz savaşı durdurun dedi. Rus konsolosunu çağırıp protestosunu bildirdi. Суна-м ца гийра, но я видел это видео, Джовхар вара кхуза тӀехь. Кхечарна гийрий? Гуш яцара хезаш. God bless Israel. God bless USA. Маршо, и цхьа разрядке цхьа жимма аса хьуна тӀаьххьара яйдина видео яра, миноташка тӀехь йончина яздина. Аса ийла хьо. Иза ара а ваьлла, юха чу вала вела, маршо, гуш яц хьан видео. Собар де, ара а ваьлла, чу вала, ламаз карара даьлла, цундела ду ламаз эцна хьан ву. Строго ламаз эца деза, хьо вообще води нахьа карара долу. Стальной лопата ю цхьаьнгахь. Стальной есть только. Дика къагийна цӀанбина кхо тӀулгам бу вайга йиша. Лопата езар. Вуй, мелнаш дӀасакхуссу. Мелнаш дӀасакхийса дац. Собар де. ДӀасамоккхуьйсу, тесбахь ма ца дешна. Вай хӀинца доӀа ца дийра. Уггар деза Махдина доӀа дина-кх ас вайн. Бисмилла. 415 вистхиларч вацара, юкъаялча ма вара иза. Маца? Дела, аш вистхила маца. Маршо буй, маршо, вистхила маца. Ано. Вистхила ваша, маршо буй. ЛадуьйгӀуш тхуна. Дела, сан юкъ метте, сан юкъ вала. Тем список. Ца го, ца го. А, гуш яц. Давай, ша дистхила цхьа дийр ду, ва, чӀогӀа яхьа, Марша. Дур. Салам алейкум, ма нохчий. Ва алейкум салам. О. Кстати, схема рабочая. Ва рахматуллахи ва баракатуху, хӀунда ца вала? Мысленно. Прям реза вацара, салам деха сен ца ло бохуш. Хьажа веза болчара, иштта деха саламаш луш, мичахь гина ма аьлла цунна. Рамам лел борзер, ше дика инкассаторш чу еш. Инкассаторш, гитара ма локхуш, рам, поэзия. Рамам инкассаторш дӀасакхехьа бан вацара, наха инкассаторш хьаъ хьо. Иштта наха буй хаьа. Маршо, цо инкассатор олучарна чохь вацара, со инквизитор ала еш ца хилира те? ХӀун мегаш ду? Инквизици бобина ша ала еш ца хилира те? Дубай. Дубай, а инквизитор болх бина шуна цо. И гитара бохург, хӀун дара, аса ца кхийтина. Ламаз а деш, дин Цхьа хӀума ала хезча, цхьа хӀума ала хезча. ХӀинца иштта пассажир вац. Цунна царна цхьа гергарло лелош, цо цхьа харц дина, чӀогӀа йохьуш хӀоттавар вай.